Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran bac ad neqqim yid-wen kra n tegnatin, ad d-nawi kra isallen, ladɣa icudden ar terbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, akked iɣenni ɣef waddal en général di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, akken diɣenni ad d-nawi kra isallen sya u sya icudden ɣer tmetti, ɣer tdamsa d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ diɣenni, ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen. Ihi, ass-akini ayen d-yerran lwelha, imahat dima d le stage i txeddem la JSK di tama n Uqbu, s waṭas les observateurs, ineɣmasen, akk diɣenni les supporters, imsebɣiyen n la JSK, tabaɛen, bɣan ad ẓren ar wanda yessaweḍ leqdic-akini, u diɣenni ttabaɛen bac ad issinen ladɣa imyuraren ijdiden i d-ikecmen ɣer la JSK. Akini akkit yettili di lweqt ideg diɣenni llan wid yettabaɛen akken nniḍen tikli n la JSK. Llan wid yettqelliben imahat ad as-xedmen iɛekkiren neɣ ur neẓri ara. Ula di tɣamsa ass-akini neɣra-d kra n les articles, netɛeǧǧeb ar wanda tessaweḍ tɣamsa ad tessiweḍ ad d-tejbed kra n tlufa, mačči d le rôle-ines akken qqaren, bac ad d-tawi ɣef leḥwayeǧ akka am tidak-nni, anda am ticki yiwen ad as-yini i wayeḍ, ilaq ad tewtem fell-ayen-nneɣ, mulac, c'est pas ça. Non, mais taɣamsa mačči d wakini i d le rôle-ines, mačči d nettat ara yeddizinin d acu ara xedmen i wayeḍ, nettat ad tessiweḍ isallen, ad d-tessefhem tilufa amek i ḍrant, amek ilaq ad ḍrunt, c'est tout. Mais bac ad as-yini, ad iwelleh, bac ad ifk tiyita i wayeḍ, yiwen i wayeḍ, ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Et pourtant, ass-agi neɣra deg yiwen uɣmis, yiwen l'article anda, yeɛjaba, c'est un dérapage, c'est un dérapage ur ilaq ara, c'est indigne de la presse. Ur d-qqareɣ ara aniwa, xaṭer diɣenni ad nekcem di les polémiques, mais le fait est là, ɣrewt la presse mliḥ, yeshel ad tt-id-tafem parce que c'est quelque chose de iɛeddan leɛqel, il dépasse toutes les limites. Ass-akini ihi, diɣenni ayen d-yerran lwelha d yiwen ussufeɣ la Ligue de football professionnel, aselway-ines akka teẓram d Mass Abdelkrim Medwar, yessufeɣ-d yiwen wulɣu ass-akini ur t-nefhim ara sur quelle base, yeɛni, i d-yewwi lsas-is, anda neẓra, u ẓran akk les observateurs, iḥuz d lmezwir la Jeunesse Sportive de Kabylie, neɣ tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen d Uqbayel, acuɣef d nettat kan i ixeddmen le stage actuellement. Donc, ssufɣen-d ulɣu-yakini bac ad smektin, ma yella d asmekti neɣ d acu-t, nnan-d belli sanction, ad wen-id-sɛeddiɣ akkagi, ad d-ɣrem s trumit d acu i d-yenna grosso modo yakini, anda il y a le risque de sanction de la JSK ɛla ǧal le stage-agi-ines deg Uqbu. Donc, nnan-d akini belli tezmer la JSK ad tt-xeṭṭin, imi des athlètes des clubs et avertit que tout club contrevenant s'exposera à des sanctions, a ajouté le texte. Ha-t-an teḍra-d diɣenni une déconnexion, malheureusement, i tikkelt nniḍen teḍra-d une déconnexion. Ad nebdu kan leqdic-nneɣ, ad d-teḍru une déconnexion, ur neẓra acuɣef chaque fois yeḍra-yaɣ-id akkagi, d acu d ssebba-ines, ur neẓra ara. Donc, ad d-iniɣ kan, ayakini yella-d, nniɣ-awen ass-akini, la LFP tenna-d belli wid ara yuɣalen ar les entraînements mebla ttesriḥ, mebla ttesriḥ, ayakini ad, mebla ttesriḥ, mebla ttesriḥ, ayakini ad ttwaxeṭṭin, ad ttwaxeṭṭin, mais d acu, sur quelle base juridique ara ttwaxeṭṭin, ur d-yeddi ara i le communiqué-agi d-texdem la Ligue de football professionnel. La Ligue de football professionnel, qui est contestée tineggura-yakini, mačči ḥaca imsefɣiyen n la JSK icetkayen fell-as, ula di Sṭif, rnu-as l'USMA, l'USMA yeṭṭalaben i Medwar bac ad yedémissionner, akked Zetchi, mbeɛd imi d-rebḥen taluft-nsen di Lausanne, donc di TAS Lausanne, les supporters n l'USMA ṭṭalaben ad démissionnin yimḍebbren akini yesfesden ssumɛa n le football algérien. Sṭif diɣenni, llan des reportages akken nwala-ten di tiliziwat neɣ di les chaînes de télévision, anda ttilint-d akka des manifestations zdat n wexxam n l'Entente de Sétif, anda i ṭṭalaben bac ad reḥlen Medwar akked Zetchi d wid, bien sûr, i d wi xeddmen, parce que ttekkin akk i tlufa, imi ssawḍen, nutni ḥussen-tt belli ayagi i xedmen i le classement i d-ssufɣen s l'indice, lḥaqiqa, bac kan ad tettwaḥqer l'Entente de Sétif, ɛla ḥsab akken ttwalin les supporters akini, ur ten-iqenneɛ ara wayakini, imi l'équipe-nsen teqqel ɣer deffir, alors que tesɛa les points, d nettat i yesɛan aṭas les points, d l'équipe nniḍen, Muludya Lezzayer, ara iɛeddin zdat-s pour la désignation de la Ligue. Kini akkit i d isallen essentiels n wass-akini, neɣ le thème essentiel n wass-akini, la LFP, est-ce que tečča lekwaɣeḍ-is neɣ xaṭi? Est-ce que tekfa lekwaɣeḍ-is neɣ xaṭi? D acu i tettwalim, awit-d ɣef wayakini, inwet-aɣ-id amek i tettwalim, est-ce que la LFP akked la FAF sont dépassés par les événements? Aṭas i yecetkayen diɣen, qqaren-ak la compétition avec 38 matchs i d-itteddun, d ayen iṣeɛben s waṭas. Lweqt ideg wi ulac fell-as, au contraire, ça va aider les jeunes bac ad un maximum. D waki ihi i d-xeyyreɣ ass-akini bac ad d-nawi fell-as. Ma tebɣam ad d-tawim awal, akka ciṭuḥ ad fetḥeɣ le Viber, anda tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, asawaḍ ɣur-wen, atan yefteḥ le Viber, ad ɣ-d-ini anda tettmenasi la LFP bac ad tsanctionner ladɣa la JSK, imi d nettat kan i ixeddmen le stage akkagi ussan-akini. Le stage akini ad direct neɣ ma tkemmel akkagi, akken ad tali mliḥ, ad yali mliḥ l'audience, ad ɣ-teḍru une déconnexion. Ur neẓri ma c'est un virus, ma c'est un virus neɣ d acu i d-iḍerrun, tettkupi, tḍerru-d la déconnexion akini. Donc ur ẓriɣ ara ma ilaq ad nessenqes cwiya di ttawil le débit, ur ẓriɣ ara. Tura, de toute façon, c'est pas possible, ur nezmir ara ad t-nexdem, mais ar zdat ad nsigi, ad nvérifier ar zdat. Donc, nniɣ-awen, ayakini akkit yettili-d di lweqt ideg timura nniḍen avancint mliḥ di la reprise, ama les championnats, ama d uheggi les compétitions i d-itteddun. Nekkni dakini di tmurt, mazal-aɣ le 15 septembre, imahat ara uɣalen ɣer uheggi, ɣer, donc, amek i s-qqaren, ɣer les entraînements. Umbeɛd, le 15 novembre, mbeɛd acḥal, presque cehrayen, bac ara uɣalen ɣer la compétition, ad tebdu le 15 novembre d asawen. Ad smektiɣ kan diɣen le 15 novembre d asawen, 5 yyam mbeɛd, 5 yyam mbeɛd imi ara uɣalen ɣer la compétition imyuraren n tmurt n Lezzayer. Wid ara imetlen tamurt n Lezzayer ar les compétitions africaines, la Ligue des Champions akked la Ligue, akked la Coupe de la Confédération, ad xedmen les matchs-nsen imezwura. Donc, twalam amek lweqt isɣawal, ur neẓri ara amek ara yelḥu wayakini, d acu diɣenni, avec quel niveau ara telɛeb, ara leɛbent trebbuyaɛ-akini. Ma ɛeḍlent encore plus akkagi, la JSK tbeggen-d belli tezmer ad tbeddel, ad tbeddel le respect du protocole sanitaire, au lieu ad ɛanden wiyiḍ, ad ruḥen, ad xeẓren l'exemple akka amek i xedmen, ad ɛanden, ad kemmlen, ad xedmen ula d nutni, ad heggin iman-nsen, ad xedmen ayakini. Au contraire, nḥuss belli c'est des blocages, tamezwarut ṭṭalaben les autorisations, wala sen-d-ifken l'autorisation, u diɣenni tura, c'est des risques de sanctions. D acu les sanctions et sur quelle base ara d-ilint les sanctions-akini? Ur neẓri ara, donc voilà. Ur ẓriɣ ara ma tella, normalement, c'est bon. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tsiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Nekk l'essentiel, wwiɣ-awen-id déjà l'essentiel n wayen i d-yellan ɣef wayakini. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Surfet-iyi, surfet-iyi, dqiqa kan. Surfet-iyi, anda, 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 anda. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Azul, azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul, azul a Dda Muḥ, mselxir akk imeddukal-nneɣ, imsefliden, timseflidin i d-isellen i tedwilt-agi-inek a Dda Muḥ. Saɛid. Tadwilt-nwen ula d kunwi, mačči inu kan, tadwilt-nwen ula d kunwi, voilà. Tgem akk deg-s. Ma d tadwilt-inek, ad d-nini a Dda Muḥ, yeɛni nekni neqqar, enfin, les anciens-agi kan ad fehmen, yeɛni timsal, keččini i yeṭṭfen timacinin, yeɛni keččini i yeǧǧirin la situation ar tmacinin, c'est pour ça i k-id-neqqar d keččini. Sinon, nekni, on est là pour animer l'émission-agi, pour donner des idées, kul yiwen ad d-yefk tikti-ines, kul yiwen ad d-yefk l'avis-ines, yelha neɣ ifuḥ, acu ad yili, yeɛni, akken qqar, raisonnable, diɣent, il faut assumer diɣent acu i d-yeqqar netta. Il faut pas diɣent ad nili d igerdan, ad nehder kan n'importe quoi, et puis voilà. D awal lɛali. Tazwara, ad nsellem akk ɣef yimeddukal-nneɣ, les anciens-agi n tedwilt-agi, widak yessen, am gma-tneɣ Samir, Samir, Maǧid, Racid Houari, Takfarinas, akk les anciens-nneɣ akk, siwen, siwen, semḥut-iyi widak yettuɣ ismawen-nsen, tiyessetmatin-nneɣ diɣent, i ibanent, i d-isawalent, diɣen tidak-nni d-ittikin i Top Chat, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, très bien, lɛeslama-k. Voilà. Ama tesliḍ ass-akini la nouvelle-akini, anda un communiqué de la LFP, il menace les équipes yeqqlen ar les entraînements avant le 15 de sanctions. Est-ce qu'il y a une base juridique, neɣ ɣef leḥwayeǧ-akini, neɣ d acu i tettwaliḍ keččini temsalt-akini? Akid, a Dda Muḥ, tura kul yiwen amek i yettwali leḥwayeǧ, neɣ kul yiwen amek i yettwali championnat, neɣ kul yiwen. Nekkini, pour moi, mazal, mazal, amek qqaren, la ligue-agi tesfuǧǧuɣ. Mazal diɣen ara ternu asfuǧǧuɣ akter u akter. Absolument. Tura i d-tufa ara lḥulul dans les problèmes-nni iɛeddan, i tura diɣen les clubs ara ttḥewwisen ad d-afen des solutions iman-nsen, i wakken ad d-ḥyun iman-nsen, i wakken ad walin les joueurs-nsen, i wakken ad azzlen, ad ẓren avec les sponsors-agi i yellan yid-sen, i wakken ad lḥun, yeɛṭi ṣṣeḥḥa Ifri yexdem-asen un geste-agi pour faire, c'est-à-dire les séances-agi. Nutni mazal-iten sfuǧǧuɣen, mazal-iten ttafen iputriḥen. Tura yeɛni bɣan, ẓriḍ a Dda Muḥ, ara twaliḍ champion, tura wagi d ṛṛay, ara twaliḍ championnat-agi d la dictature. La dictature directe, akkagini. Agad Rebbi tura nekkini bɣiɣ, je suis donc, ara teqqarem, on est des clubs professionnels, entre guillemets. Bɣiɣ ad iliɣ professionnel, sɛiɣ nekkini, zemreɣ ad d-awiɣ un protocole sanitaire, zemreɣ-as. Et pourquoi nekkini ay d-iniḍ ḥbes almi tel jour neɣ tel date ara xedmeɣ, ad commencer les entraînements. Nekkini mačči keččini i iḥekmen deg-i, nekkini je suis un club, sɛiɣ nekkini ccarika tban amek i s-qqaren, la société-inu, et cetera. Ay teǧǧeḍ ad xedmeɣ akken bɣiɣ. Tura, ma yella d lḥaǧa nniḍen tura, amkan deg usfuǧǧuɣ-agi, a Dda Muḥ tura teẓriḍ, wallahi lɛaḍim, on est visé, llan waḥed quelques-uns des clubs di Lezzayer, ils sont visés. Mačči ḥaca la JSK. L'USMA, niqal bɣan ad visin l'USMA, heureusement, kkren-d warraw-is, akken qqaren nekkni, ils ont pas laissé passer l'affaire-agi-nnek, uzzlen. Am, grâce à Ḥemdud, grâce à Achio, il a dénoncé plusieurs fois, i wakken i tufa iman-is. Sṭif ara k-twalaḍ. Et malgré tous les problèmes i sɛan, akka, rnun-as tura, bon, la sanction i d-iɣallen entre, ula nekkni, on était sanctionné. Meɛna Dda Muḥ tura, il faut que, mačči d annect-agi ara, xaṭer rriḥ n baba-k, acḥal iḥubb bac yeṭṭelqu-nna la sanction تاع الكابا مع سطيف. Acḥal iqqimen? Qrib aseggas. Ih, après, amek tura? Qqimen am mi cetkayen ṣṣḥab n Sṭif ɣef lḥeqq-nsen, ssufɣen-tt-id. Yeɛṭi, voilà, voilà, yeɛni tfehmeḍ-iyi tura acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, yeɛni amek acḥal-agi-nnek. Tura, niqal tesqurqurem, teskukrem, ula ḥedd. Tura mi twalam Sṭif tazal ɣef lḥeqq-is, ad t-id-tessufuɣem, inaten belli sya u sya. Wakken ad tfehmeḍ a Dda Muḥ, ay atmaten, c'est de la dictature, mačči d lfutbol wagi. C'est pour ça wen-nniɣ, ça fait plus qu'une semaine wen-qqareɣ ad d-uɣaleɣ. Il faut que ad nezwi aɣebbar. Il faut wakken lfutbol ad d-yuɣal a Dda Muḥ akken yella, akken i t-nettwali zik nekkni. Zik a Dda Muḥ mi lliɣ mecṭuḥ, ad iniɣ mecṭuḥeɣ, jeune, jeune, mačči mecṭuḥeɣ. J'étais jeune, lfutbol ileḥḥu normal, normal, normal ileḥḥu. Ula ḥedd akk les complications-agi tura, akka, wihin ixeddem ara, akka ixeddem. Ayɣer ixeddem ara? Ayɣer ixeddem ara? Akk d Rebbi, ǧǧi, tant que je suis un club professionnel, je suis le plus grand club en Algérie, titré, akk d Rebbi. Nekkini mačči am, yettawir, avec tous mes respects, des petits clubs-nni, msakit i yesɛan ara championnat, ni championnat, ur iruḥ ar la Coupe d'Afrique, aten ad ilɛeb les National 1. Avec tout le respect i nutni, nekkini je suis un club professionnel, ǧǧi. Xedmeɣ, a Dda Muḥ, ad twaliḍ di Lmerruk. Llan deux, trois clubs titrés di Lmerruk, c'est-à-dire même ddula txeddem-asen l'avantage a Dda Muḥ i wakken ad ilin en tête en Afrique. Ad twaliḍ Rraǧa neɣ Lwidad, la fédération, yeɛni lǧamiɛa-nsen akken qqaren nutni, tettɛawan-iten, tettɛawan-iten, tettaf-asen-id, xeddem-asen akka de temps en temps akkuren, mais mačči akkuren, akkuren, am akken i nettwali nekkni dagi-nnek. Mi ara ṭṭfen un club yettserriḥen ara, mi ara tesseɣriḍ lqaɛa a Dda Muḥ. Ara twaliḍ tura, yewweḍ-d, ẓriɣ, Sṭif-agi tura s yakk sawen, aseḍru am akken iseḍra JSK asmi nleɛb nekkni Bumerdas. Aseḍru akken. Asmi ma cfan lɣaci, asmi nleɛb i Bumerdas, à l'époque, les années 2000. Alors, akken ara aseḍru, nettat, nettwali. Alors, tura, il faut kan nezwi aɣebbar. Ma bɣan ara d-slen, llan widak ara d-islen. U llan widak ara d-islen, ma ara k-id-slen. Anɛam. Tura, a Naṣer, il y a les supporters de la JSK, wid n Sṭif, yeɛni au moins, wid n l'USMA, wid n Sṭif, akked wid n la JSK, déjà au moins tlata les équipes akini sɛan leurs supporters, sɛan tura une rancœur contre la LFP, parce que ils se sentent injustement traités. C'est-à-dire, voilà, am ticki lḥugra, ḥussen s lḥugra, c'est bzaf. Parce que, teẓriḍ ayɣer? Parce que wigini i yeṭṭfen la LFP tura, ad k-id-iniɣ direct. Wigini, haduma ɛibad ḥessadin. Ayɣer? Walan les clubs i ṭṭfen nutni, neɣ i ṭṭfen ar tura nutni, i xdimen ara am akken i xeddmen les clubs-agi, am Sṭif, am JSK, am l'USMA. L'USMA, yeɛni, il a joué plusieurs fois, deux fois de finaliste la Champions League, agi, la nouvelle version, agi, تلعب la Coupe d'Arabe, tewwi-tt, تلعب, yeɛni, quand même, les Coupes d'Algérie, تساوي championnat, تسعى des bons joueurs, et cetera. Sṭif, kif kif, tewwi la Champions League, terna tesɛa, tewwi les Coupes d'Arabe-nni, sekcmet tadrimt, tewwi des joueurs professionnels, les meilleurs joueurs, a Dda Muḥ, i yellan i Lezzayer, tewwi-ten, anak twalaḍ, asmi tewwi Ḥimani, Belqayed, Raḥu, Cawci, a Dda Muḥ, la liste meqqret, ma tecfiḍ, la liste meqqret. Alors tura, isaweḍ ara les dirigeants i yellan i la LFP, isaweḍ ara les clubs-nsen, am akken i wwḍen les clubs-agi am JSK, am Sṭif, am l'USMA, et cetera. Alors, iskifi tura, nutni ad sɛun akken qqaren nekni lḥaǧa, عندهم, sɛan ḥaǧa envers les clubs-agi, parce que les clubs-agi, ils sont dans le pyramide, a Dda Muḥ, voilà, tura. Kac zeɛma yiwen ad yini JSK tfuḥ neɣ Muludya neɣ, a Dda Muḥ, voilà. Lhedra b titre. Ana ɛndi titre u nehder mɛak. Ad iniɣ keččini d aqdim, d aqdim, ameɛna ma d aqdim, ur tesɛiḍ ni championnat, ur tesɛiḍ yumik. Yumik. Alors, c'est ça, nekkni nehder s les titres. Alors, ama tura la JSK. Tura ha-t-an ad ẓriɣ ara nekkini asfuǧǧeɣ agi-inek, comme quoi, ad sanctionnin, ana d ara ttwaliɣ ncallah kan. La sanction, ɛla kulli ḥal, nekkni nwulef les sanctions n Dda Muḥ. Ma d la sanction, neɣ ur ttaken ara, ur neḥwaǧ ara les droits télé-nsen, neɣ ur neḥwaǧ ara. Aɣ-ǧǧin kan ad nleɛb i 1er novembre. Voilà. Ma d les droits télé, ad sen-nini, tfehmeḍ? Ih, aɣ-ǧǧin ad nleɛb i 1er novembre. Ma d les droits télé, ur neḥwaǧ ara. Ixeṭṭa tura kan, neɣ s les points, aɣ-tekksem les points, neɣ ẓriɣ ara nekkini acu ara ɣ-id-tebɣum tura. De toute façon, inchallah, il y a des médecins, a Dda Muḥ, il y a des contrôleurs, des inspecteurs, a Dda Muḥ, au niveau l'hôtel Ifri Uzellal, Uqbu, ula d nutni diɣen ur ttagad, xedmen le rapport-nsen belli comme quoi ils sont en train de faire leur travail professionnel, plus que professionnel en Afrique. C'est comme professionnel en Europe. Yeɛni, c'est mačči, voilà. Alors, est-ce que nekkini ayen i walaɣ, d'après les photos d-yeffɣen, d'après les images, d'après tout ayen i nwala, yeɛni, le protocole, il est bien respecté, même les joueurs kecmen, akken neqqar deg-s, yeɛni, ula ḥedd, yeɛni, win ara yeffɣen. Nwala même, a Dda Muḥ, win akken i ixeddmen, amek s-qqaren, semḥ-iyi, win i ixeddmen ciṭuḥ le préparateur-nni, voilà, le préparateur, a Dda Muḥ, voilà, les joueurs, ils étaient, sɛan ara tikmamin, préparateur physique, il était avec, s tekmamt-nni, ça se voit, yeɛni, même widak-nni yettɛawanen le préparateur, walaɣ-ten dans les images-nni, avec des masques, avec, yeɛni, nwala le gel, nwala le gel. Anɛam? Normalement, au vu de la conduite du stage de la JSK, ad t-id-nini s trumit, bac wid i d-ittabaɛen même ailleurs ad fehmen. Donc, au vu de la réussite de ce stage, apparemment, au plan sanitaire, à Akbou, normalement, d'autres équipes pourraient déléguer des gens pour voir comment ça se passe, pour que dans les prochains jours, ils vont mettre en place le même mécanisme. Au lieu de menacer de sanctionner, il faut prendre en exemple la JSK. Neɣ xaṭi? Ou bien je me trompe? Mais là, ih, ha-tt-an la LFP-agi, la, la, mačči LFP, la LFP nekkini s-qqareɣ tura. La LFP-agi, subḥan Allah, ha-tt-an la LFP wakken ad d-tefk, ad d-tini, regardez la JSK, elle a pris un bon exemple. Ẓrut, tzemrem ad tetbeɛem le programme-agi-inek n la JSK, yelha neɣ lḥaǧa, nutni xaṭi. Win ara yeffɣen à partir du 15 neɣ ad yexdem lḥaǧa, amek, c'est un couvre-feu ay txedmeḍ, agad Rebbi, avec un club professionnel. Wac d lɣaba hada, wac d Absolument. يعني هو عنده وجه يقابل به يا خويا، يزيد ومقار هذاك الشيء. Atan yeṭṭef aqemmuc-is, yeẓra belli yexdem-itt d taberkant, atan ur d-yettbini, les plateaux ur d-yettbini, la radio ur d-yettbini. Atan wagi dak tura ad tkemmel d aseglef fell-aneɣ, ḥaca min yesmeɛ. U yerna lukan qqar-d leḥwayeǧ lɛali, ad sen-iniɣ wellah ɣas kan ruḥu. Wallahi lɛaḍim ɣir les clubs bezzaf ɛlikum ntuma. Kunwi wellah ma, wellah les clubs-nni teṭṭfem ziɣ wellah ma méritin, d ayen yewwin ara les coupes, d ayen yewwin ara championnat, d ayen, parce que ayɣer lɛibad am kunwi, am kunwi i yerwin les clubs-nwen. Tura yeɛni mi tesseɣlim akk les clubs-nwen, tura tebɣam ad tesseɣlim les grands clubs. Tura d wiyaḍ. Tanemmirt a Naṣer. Voilà. Merci a Naṣer, merci a Naṣer. Balak llan wid ara d-issawlen nniḍen. Ugadeɣ diɣen, surtout la déconnexion, ugadeɣ ma nɛeṭṭel trop une déconnexion. Atan pour le moment, 32 déconnexions, reconnexions. Espérons que ça va se poursuivre akkagi. Donc, normalement, c'est un exemple, la JSK, au lieu que ce soit, qu'elle soit menacée, au contraire, il faut prendre en exemple ayen akka i d-yellan. Voilà. Samir, Samir, lɛeslama-k a Samir. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va a Samir? Akken Rebbi a Dda Muḥend Saɛid, Allah, lḥemdullah, mi tella lehna d ṣṣeḥḥa, d tin i d kulci, neɣ ala? Ah oui, ad tt-isdum Rebbi, ad tt-isdum Rebbi. Voilà. D ayagi kan, d'ailleurs, je profite de l'occasion, ad s-iniɣ i Naṣer ula d nekkini de ma part, ad ttsellimeɣ fell-ak, ad ttsellimeɣ ɣef yimsefliden-nni merra. Oui. Ansi ara d-nkumasi a Dda Muḥ, ansi ara nfak? Ṣṣeḥ, twalaḍ. Yenna-yas umǧahed Ḥamid, ad t-idker Rebbi s lxir, yenna-yas: "La ttruɣ i wumi ara ḥkuɣ, ma ḥkiɣ anwa ara ifehmen. Wi fehmen acu ara s-rnuɣ, lhemm-is d lhemm-iw yiwen." Oui, absolument. A Dda Muḥend Saɛid, yeɛni ẓriɣ ad nehder tura s rebɛa wawalen-nni i mazal necfa-yasen asmi akken i d-nɛedda si lakul n Lezzayer. Ẓriɣ a Dda Muḥend Saɛid, ce qui m'inquiète i kra n temsal i tmurt-nneɣ. Nekkni asmi neɣra sur le plan juridique, nnan-aɣ-id belli il y a trois pouvoirs i tmurt-nneɣ. Oui. Il y a le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif, llant bien sûr les forces d'ordre public i merra. Oui. S taɛrabt, ssulṭa ttcriɛiyya, c'est les députés, ainsi de suite. Ssulṭa ttanfidiyya, c'est tous les corps yesɛan la PJ. Ala ssulṭa lqaḍaiyya tban d la justice. Absolument. A Dda Muḥend Saɛid, nekkini la question que je me pose i werwiḥ-iw ass-agi. À chaque fois qu'on accède dans une administration à travers le monde entier, on remarque belli l'administration-nni, elle contient au moins le poster n le président de la République. Ça s'explique uniquement s yiwet lḥaǧa, veut dire que l'administration-nni attan elle est soumise à les lois de la République, attan seddaw leɛnaya n la République n Lezzayer. Absolument. Est-ce que je, ad irḥem Rebbi d waddin-ik, est-ce que déjà la première question que je me pose i tmurt, a Dda Muḥend Saɛid, la ligue du football professionnel, est-ce qu'il se traîne comme un cinquième pouvoir, parce que le quatrième pouvoir i tmurt-nneɣ, c'est la presse, lukan yefka Rebbi. Est-ce que ass-agi la LFP, a Dda Muḥend Saɛid, elle se traîne comme cinquième pouvoir, elle prend des décisions de sanction, a Dda Muḥend Saɛid, les trois pouvoirs-agi déjà yella kan yiwen le pouvoir i yettsanctionnin deg-sen. Il y a que la justice qui sanctionne. Amek ass-agi la ligue du football professionnel, juridiquement parlant, a Dda Muḥ, annect-agi tura, ayen akka i tebɣa ad texdem nettat, si on respecte les lois de la République, c'est un abus de pouvoir. Di taɛrabt, di lqanun, di le code civil, le code des procédures civiles, qqaren-as qanun tadaxul ṣṣalaḥiyat. D'ailleurs, a Dda Muḥ Saɛid, nekkini, de ma part, j'espère bien ahat, on sait jamais, yella wa ɣ-d-isellen neɣ yella wa yessiwḍen ṣṣut-nneɣ. Nekkini, j'interpelle ass-agi le PAPC d'Aqbu, le chef de daïra d'Aqbu, le wali beaucoup plus de Béjaïa, à faire au moins, a Dda Muḥend Saɛid, un démenti neɣ un courrier comme quoi attan la ligue du football professionnel uqbel ad terkeḍ l'administration JSK, attan terkeḍ les trois administrations-agi, la wilaya n Bgayet. Tagi c'est la une. La deuxième des choses, a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire l'Algérie, elle tient le principe de territorialité di la loi-ines. Qqaren-ak, même un étranger, a Dda Muḥend Saɛid, lorsqu'elle accède au territoire national, après 72 heures n la présence-ines di le territoire azzayri, ad yili le cachet, le cachet ara s-d-xedmen di l'aéroport neɣ le port, c'est-à-dire la date, le cachet-nni, c'est le meilleur un signe bac ad teṭṭfeḍ di 72 heures. Au-delà de 72 heures, a Dda Muḥend Saɛid, même un étranger, il est soumis à la jurisprudence n tmurt-nneɣ. Absolument. Donc, même un étranger, ata-ya il se considère, isem-is, d'ailleurs, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini, de ma part, comme supporter, nekkini, personnellement, j'ai rien à craindre de la sanction-agi. Mais ma d agla yessaweḍ, avec tous mes respects, yeɛni, je parle de la personne morale, ad hedreɣ ɣef la LFP. Ma yella tessaweḍ, a Dda Muḥend Saɛid, la LFP, par exemple, terẓa awal, axaṭer si y avait, amek a Dda Muḥend Saɛid, ad yi-d-tiniḍ une loi, il est valable i la plage n Tichy, il est valable i la plage n Buweqqas, il est valable deg winat, or que un rassemblement de 25 personnes, ad s-nefk akk le degré-agi de danger, wa ḥeqq Rebbi, ar ẓriɣ, a Dda Muḥend Saɛid, ar ẓriɣ, ṭaɛ Rebbi. Qqlen kecmen ɣer lqahawi, jusqu'à 1000 fidèles, ils peuvent prier dans une mosquée. A Dda Muḥend Saɛid, à la minute, à la minute, à la minute précise. Voilà. Il n'y a que... A Dda Muḥend Saɛid, à la minute précise, yeɛni, je m'excuse. Lawan-agi i d-thedreḍ yid-i, atnay plus de 40 personnes. Dagi zdat-i, atnay regroupés. Uɛudeɣ-ak s Rebbi ma llant ula 5 mètres carrés, yerna c'est tout le monde qui passe, c'est tout le monde qui fait semblant, bon, nniḍen. Bon, bref. Tura, a Dda Muḥend Saɛid, nekkni ur d-nhedder ara ɣef les problèmes, nessaye ad d-nproposer ayen nessen comme solution. Ara k-id-qqareɣ nekkini, en ma qualité de supporter de la JSK, je prends pas ça comme danger. Nekkini, j'interpelle conscience à l'administration, ad ruḥen ad avisin, par exemple, la piscine, neɣ la daïra, neɣ ayen akk, ad sen-id-fken, si c'est possible, le duplicata de la lettre présidentielle, c'est-à-dire qu'ils ont, s wacu i sen-d-iconfier la tâche, belli atan le président de la République i impliqué lwali, le chef de daïra, le PAPC, ma iwala yella deg-s un danger, ad yepropager lebɛid waṭṭan-agi neɣ ayen nniḍen, il ouvre le droit ad ixdem un arrêté, u ad iḥbes le danger-nni. C'est-à-dire, tagi, lukan le document-agi ad tesɛu la direction de la JSK, vis-à-vis de la loi, a Dda Muḥend Saɛid, je précise, vis-à-vis de la loi, ncallah, il n'aura aucune poursuite judiciaire. Tura, ma yella il y a des raisons, neɣ il y a, ben, ur ẓriɣ ara, llant lecɣal extra ɣef la loi di tmurt-nneɣ, dinna, a Dda Muḥend Saɛid, wallah ma ḥṣiɣ. Absolument. Mais l'essentiel, c'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, i teqsiṭ-agi, malheureusement, taqsiṭ-agi n JSK, amdan lukan ad tt-yanalizi, ad d-tafeḍ belli il y a une quinzaine neɣ une vingtaine d'anomalies qui existent à l'intérieur. Ara k-id-qqareɣ, une structure organisationnelle, a Dda Muḥend Saɛid, n'a pas le droit de sanctionner en dehors, c'est-à-dire, les prérogatives-ines, parce que aṭṭan-agi, aql-aɣ nekcem di le code des procédures civiles. Or que, salam alaikum. Or que la LFP, elle a réagi, a Dda Muḥend Saɛid, uniquement sur les arrêtés qui ont relation avec le football. Dagi, nekkni aql-aɣ ara d-nehder sur une affaire civile et pénale. Or que la LFP, il se retrouve pas parmi les trois-agi pour avoir, c'est-à-dire les capacités de sanction. Awal-iw ar dagini, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-iniɣ semḥeɣ balak nɛeṭṭel fell-ak. Non, wa ken-iɛin Rebbi, bon courage pour tout le reste. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Samir. Tanemmirt a Samir. C'est vrai, oui, la base sur laquelle la LFP va sanctionner. Ɣef wacu i fi yebna wayakini? Ulac, parce que ilaq tamezwarut ad tili une législation liée à la pandémie, une législation propre à la LFP. Mačči d nettat ara iṭebbqen la réglementation nniḍen civile neɣ pénale, d nettat ara tt-iṭebbqen, ur tesɛi ara lḥeqq ad tekcem deg waya. Voilà. Rajit kan a wi d-issawlen, d Mesɛud waqila. Azul a Mesɛud, lɛeslama-k. Azul a Monsieur Belqasem, amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. La santé bien, ɣaya. Ça va, ça va, i kečči, ça va? Ça va, ça va, aql-aɣ labas. Eh ben, lḥemdullah. Amek, d acu i tettwaliḍ i temsalt-akini, la LFP qui menace de sanctions toute équipe qui reprendrait des entraînements avant l'aval, Ah, non, non, Nekkini akken ttwaliɣ la JSK la tkemmel tranquillement, tkemmel tranquillement le stage-nni-ines, le plus normalement du monde. Tout a été préparé, tout a été programmé. Kullec atan ça marche à merveille. Bon. Absolument. Ad rǧun ma sanctionner, après, il y a une procédure à faire parce que la ligue-nni, ur d Rebbi, xedmen-tt pour la répression contre les équipes. Ur yelli ara pour la ligue, xedmen-tt bac ad ɛawnen les équipes. Fehmeḍ? Mais tura, twaliḍ d acu, la ligue de football professionnel, ẓran s wacu i s-tt-sanctionner. C'est la commission de discipline. Ad teɣri la commission de discipline, ad tconvoquer aselway neɣ un dirigeant, ad s-tini acu ɣef i txedmeḍ les entraînements, ur ẓriɣ ara, c'est la seule, hein, parce qu'il n'y a pas quelque chose qui empêche un club de reprendre. L'essentiel, c'est qu'il respecte les mesures sanitaires édictées par les autorités sanitaires. C'est tout. Exactement, puisqu'ils ont autorisé l'ouverture des mosquées, les hôtels, les trucs, les plages, les transports, tout, tout. Et pourquoi pas un groupe de la JSK, en tout cas, les joueurs, et cetera. 30 joueurs, 25 joueurs, 33 joueurs. 33 joueurs. La mosquée, acḥal i yettilin di la mosquée? Une mosquée, acḥal i yettilin daxel? Jusqu'à 1000. Hein? Jusqu'à 1000. Dinna tili une catastrophe, dinna, di les mosquées, par exemple. Le stade ma yeččur, le stade ma yeččur, je suis d'accord, ma kecmen les supporters. Mais vous allez pas empêcher les équipes ur xeddment ara les entraînements. Déjà, il y a un arrêt de 5 à 6 mois, il y a bientôt 6 mois d'arrêt sans activité. Et puis, la société, la SPL, ad tpréparer iman-is, c'est des salariés, il faut les payer, il faut que txelleṣ, ilaq ad xedmen, hein. Il faut qu'ils travaillent, absolument. Eh ben oui, eh ben, txelleṣ, ad teṭṭef en charge, ad xedmen, ils vont arrêter les entraînements, ad arrêter, qu'ils prennent en charge la fédération, la ligue, les salaires. Ils prennent en charge les salaires des ouvriers. Eh ben, ils vont s'arrêter. Les salaires et les conséquences, parce que, ben, oui, plus la reprise, elle va tarder, ilaq ad s-id-tafeḍ amek. Voilà. Non, mais c'est n'importe quoi. Sincèrement, ça se passe ɣur-neɣ kullec à l'envers. Parce que winna, il connaît pas la limite de ses prérogatives. Le président de la ligue, il connaît pas ses prérogatives. Là, il est manipulé par des journalistes. Xedmen-d un truc, les journalistes, la presse. Ass-akini, la presse, la presse, je pense qu'elle a joué un rôle, bac, Ben oui, c'est eux qui ont commencé. Ils ont insisté, ils ont insisté sur une question d'autorisation. Quelle autorisation? L'autorisation, elle est autorisée par la présidence, txedem-d un truc, c'est bon. Oui. Vraiment. Absolument. I ula d Rebbi, ayen i yellan akk s wadda, ça n'a aucun sens, akk tura. La JSK a commencé à faire la préparation le plus normalement du monde. Il a respecté le protocole sanitaire. Et tout le monde, iwala-t belli tout est respecté, ama di l'hôtel, il y a les autorités locales. Absolument. On a la mairie, il y a la daïra dinna, il y a le DJS, la wilaya, ils peuvent venir constater. Bien sûr. Waki, le président de la Ligue, waki, yebɣa ad yuɣal, ur ẓriɣ d acu i yebɣa ad yuɣal. Au lieu de demander de faire un travail, ad sen-d-yawi, par exemple, les droits-nsen, les clubs, les droits TV, ur ten-xliṣen ara. Lmuqaddima, yebɣa ad les équipes ad sɛunt les sponsors, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Absolument. Je sais pas qui, je sais pas qui, la justice, la Ligue, la LFP, c'est pas une justice. Elle est là pour gérer le championnat. C'est pas pour sanctionner les clubs. Absolument. Son rôle essentiel, c'est l'organisation et la supervision du championnat. C'est tout. Non, mais c'est n'importe quoi. Non, mais c'est une manipulation. De toute façon, voilà, كاين la presse, tebda akken kan truḥ JSK, tebda ad thedder fell-as, ad thedder fell-as. C'est normal, ils ont poussé la ligue à intervenir, ad thedder. Tfehmeḍ amek? Non, yecba-yi-d Rebbi, c'est pour dernier, c'est une manière peut-être de faire oublier un peu la déconvenue de l'USMA. I d-irebḥen, twalaḍ, le TAS de Lausanne, et surtout la colère de l'Entente de Sétif. Ah ouais, les supporters de Sétif, ils sont très en colère, donc ça, c'est une façon peut-être de faire oublier ça. On est tous en colère, même les supporters de la JSK, qui ne s'en plaît pas la saison. On est tous, il n'y a pas que Sétif, hein. Il y a le CSC, il y a le CSC, il y a Wi yellan tura, ils sont bien, le CRB, le Mouloudia, ils ont pris la part du lion, vraiment. Absolument. Baqi, les autres clubs, ils sont lésés. Le CS actuellement, il est lésé. Sétif, on va pas dire net, il est lésé, hein, parce que la deuxième place lui revient, hein. Absolument. La deuxième place, logiquement, il lui revient, quel que soit, ulac akk l'indice i xedmen akk, c'est du faux sur faux, winna, yakk. Absolument. Donc, de toute façon, ma xedmen la requête-nsen, ad d-awin lḥeqq-nsen. C'est une question de temps. Vraiment. Absolument. C'est une question de temps. Nekkni, JSK, on n'est pas, nekkni, on est lésé. Vraiment. Et tura, ils nous donnent, ad suffɣen l'histoire des entraînements, avec l'autorisation, l'autorisation. Tura, attan en voie de déconfinement, tura, la Lezzayer. Enfin, c'est bon, ils ont autorisé déjà, isem-is, les mosquées ad ldint, les hôtels, donc les gens, ils peuvent reprendre, hein, le travail, ils peuvent reprendre, hein. Il suffit de respecter le protocole sanitaire et puis c'est bon, hein. Yernu, voilà, la reprise, neɣ à l'origine, la suspension des entraînements, des rencontres, et cetera. Akka t-id-yenna yiwen, yesmekta-yaɣ-t-id dagi Top Chat, c'est dans les structures qui dépendent de l'État. Par exemple, les hôpitaux, les stades, les stades n baynek n ddewla. Widak-nni, akka t-id-yenna dihin, c'est le domaine qui est supervisé par la FAF. Voilà. Voilà. Wala winna, la dernière fois, yexdem une conférence, winna n Ṣawra, isem-is, isem-is. Le président, Zerwaṭi, neɣ amek i s-qqaren? Zerwaṭi, yenna-yas, au lieu de s'occuper d'autres, ttɛawanen les clubs, ils privilégient certains clubs au détriment des autres. Voilà. C'est ça, c'est ce qui se passe. Au lieu de gérer équitablement les clubs, xedmen, ilaq, le rôle-nsen surtout, akka t-id-yenna déjà uqbel Samir, ilaq ad ruḥen ad d-awin izerfan, les droits des clubs, en matière de publicité, en matière de matchs télévisés. C'est ça le rôle essentiel, amer d lebɣi. Voilà. Ben, il faut accompagner les clubs dans leur financement, le professionnalisme. Il y a certains clubs, ils savent même pas quoi faire. Llan en D2, de la Ligue 1, tfehmeḍ amek? Oui, oui, absolument. Ur ẓrin ara comment il va faire. C'est ça le travail, il faut les aider, il faut les aider financièrement. C'est ça, sur les... Oui, ilaq ad xeẓren d acu ɣeflan izemren ad d-ḍrun pendant la compétition akka i d-itteddun. Ilaq i tura ad anticipin, i tura ad anticipin, ad walin timsal-akini. Ah, mais nekkni ɣur-neɣ c'est la diversion, c'est-à-dire, ad ɣ-ssettun tura les problèmes de Lausanne, akka i d-texdem le TSA, akka i d-xelqen un problème de JSK, les entraînements, l'autorisation, c'est pour oublier. Nekkni neẓra, nekkni nessen ayen akka, on n'est pas, vraiment. De toute façon, détourner l'attention. Voilà. C'est de braquer une région contre tayeḍ. Parce que, ma twalaḍ, même le CSC, là, les supporters du CSC sont pas d'accord, hein. Ils sont vraiment en effervescence, hein. Absolument. Ma twalaḍ la logique. Kksen-as 3 points i Lmuludya, Lmuludya tuɣal 34 points. Oui. 34 points, donc c'est classé lxir-is. Vraiment. Eh, walaɣ kra les supporters n Sṭif. Il s'exprimait sur une chaîne de télévision, akkagi, sur le classement akkagi. Yenna-k, on n'arrive pas à assimiler ce nouveau classement. Comment nous nous place en troisième position alors que c'est celui qui est en quatrième position avec 34 points, il passe devant celui qui a plus de points que lui. Ah, c'est pas normal. Ah ouais, ouais, c'est inconcevable, ça, sincèrement. Ma tfutx f leɛqel. Hakda, akka i t-id-yenna. Mačči yiwen, mačči sin i t-id-yenna. Ça rentre pas dans l'esprit, vraiment, c'est tout à fait logique, c'est tout à fait logique, hein. De toute façon, ils sont en train de s'attaquer aux grands clubs. Les clubs qui ont honoré l'Algérie, c'est un bon palmarès, qui sont en train d'attaquer pour les casser, vraiment. C'est une stratégie. Ils sont en train de casser Ahmad JSK, JSK, شحال كيتبدا, il y a des années. JSK, Sṭif, ils ont essayé l'USMA. Zik l'USMA teṭṭef iman-is. Tura uɣalen dewren fell-as. Atan quand même twet armi d-tewwi lḥeqq-is. Quand même, les a humiliés, nekkini, je le sens humilié, parce que ils ont essayé de humilier l'USMA, l'USMA humilié la fédération, yak, wala la ligue. Absolument. Ah oui. Ils ont bien défendu leur droit, point. Donc, le droit, win yebɣan ad d-yawi le droit, yemčas lḥeqq-is ad iruḥ ɣer lxarǧ. C'est malheureux. C'est malheureux, absolument, absolument. Parce que chez nous, il suffit d'appliquer le règlement. Il suffit d'appliquer le règlement, ad tiliḍ équitable. Voilà, ad tiliḍ impartial. Vraiment. Absolument. C'est comme ça. Tanemmirt-ik a Msaɛud. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik ula keččini. Bonne soirée. Aya, bqa ɛla xir. Iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt i Msaɛud i d-issawlen, i d-yewwin awal, tanemmirt. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara, Fatiḥa, Fatiḥa. Azul a Fatiḥa, lɛeslama-m. Asem-k a Dda Muḥ, amek i tettilim akk, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ça va, lḥemdullah. I kemmi, ça va dinna? Wellah, ça va, ça va. Bxir am nekni akk am medden dayagi. Eh ben, lḥemdullah. Voilà. Voilà. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temsalt-akini? Iḍelli, nenna-d Dda Muḥ, nenna-d peut-être JSK ad tili un exemple, akka ad ruḥen akk les équipes wiyaḍ ad kmasin. Akka i d-nenna. Ah, oui, oui. Normalement, ad ruḥen ad walin, ad ɣren, ad ɣren, ad ten-tesselmed la JSK. Voilà, Dda Muḥ. Normalement, ad ruḥen, ad iruḥ monsieur-agi yeṭṭfen rrabiṭa-agi akked wayeḍ-nni, ad ruḥen ad vérifin, ad ẓren amek xedmen, amek, ayɣer sɛac lmeɛna, neɣ akka. Amer d lebɣi, c'est des responsables du football algérien, ils vont faire une virée, ad walin comment ça se passe, ad ruḥen uqbel ad ḥekmen, uqbel ad ssufɣen anat, ad ruḥen ad walin Aqbu, comment ça se passe. Umbeɛd, ma walan il y a des choses qui clochent, anat, ils vont réagir. Au lieu de fixer une date de façon autoritaire, à partir du 15 septembre, à partir hadi, à partir, ben, c'est pas comme ça. A Dda Muḥ, si aql-aneɣ di le moment, par exemple, l'équipe-nneɣ, au lieu ad ruḥen ar Tunes, ad ruḥen ar les hôtels-nneɣ di Mestɣanem, di Ǧiǧel, atan deg Uqbu. C'est une occasion ad serrḥen i les équipes-nsen. Amek, medden ad qqaren i les équipes-nsen, kkret-d, kkret-d, iruḥ akken lḥefla ula lḥal, nekkni ad s-neqqar ad neṭṭseḍ. C'est pas possible, wallah lɛaḍim. Ẓer d l'histoire-agi ur ttwalaɣ ara di ddunit-iw siwa d ayen i d-iḍerrun ɣur-neɣ. Absolument. Amek problème akk wiyaḍ? Ur tmuqleḍ ara ɣur-sen. Ayen d-tessekreḍ ur tmuqleḍ ara ɣur-s, ad tmuqleḍ JSK asmi d-tebda l'entraînement. Mačči d stade le 1er novembre i teldi akka ad tettḥasbeḍ. Absolument. Mačči d stade novembre i teldi, 1er novembre. Pourtant, il a le droit teldi. Oui. Mais mačči d win i teldi. Amek? Imẓulla tceggɛeḍ-ten ad ruḥen ad ẓallen. Les vacances, iruḥen ar la plage, teldiḍ-asen les plages. Turiḍ a Dda Muḥ les plages-nni-nneɣ, ad tfeqɛeḍ. Ur s-teqqareḍ akk d coronavirus i yellan. Lukan am nekk akk axir ad iɣleq. Ciṭ-agi, 12-agi, chez les joueurs-agi, d uɣalen ad entraîner, ad uɣalen s axxam. C'est malheureux. C'est, mačči kan c'est, ur neẓri akk amek ad nweṣf akk. Wallah, wallah, ma neẓri akk amek ad nweṣf amek tleḥḥu, amek ileḥḥu lfut-nneɣ di Lezzayer. Ur ẓriɣ ara kunwi dinna, par exemple, i Fransa, d acu i le rôle de la ligue de football dinna ɣur-wen? Ah, Dda Muḥ, telha di l'équipe, par exemple, mi déconfiner. Waḥed-sen iruḥen entraîner. Oui. Waḥed-sen iruḥen entraîner. Mačči d président-nneɣ i sen-yennan ay ruḥ ad t'entraîner, la présidente-nni. Non, ur sen-tenni ara. Win yebɣan ad iruḥ ad entraîner, ad entraîner. Win yufan les cas positifs, atnan ad tkemmil l'entraînement. Marseille ufan deg-s, ad tkemmil l'entraînement, Lyon kif kif, aṭas umi yufan. Mulac, c'est les mêmes règles de l'État u xlaṣ. C'est-à-dire, l'État, par exemple, il a limité une rencontre à 10 personnes, c'est ama le football, ama berra deg ubrid, ama d, c'est la même chose. C'est ça. A Dda Muḥ, aql-i nekkini xeddmeɣ di lbasket. Oui. On reçoit des équipes normales, seg wasmi déconfiné lḥala. Acu, ilaq ad s-désinfecter, ilaq le gel hydroalcoolique ad yili, c'est normal. Ad ilin disponible dinna, ad ilin disponible les douches, win yebɣan ad iruḥ ad icucef, ma yekfa l'entraînement, ad t-awin imawlan-is, ad icucef directement deg uxxam, ma yebɣa ad icucef, mačči d aɣbel. Oui. Fehmeḍ d acu ma nniɣ? Xedmeɣ aussi maître-nageur mois d'août-agi di la piscine. Ttruḥun-d akk medden ɣer la piscine normal, seg wasmi déconfiné numeɛna a Dda Muḥ. Mačči asmi tella confinement, ad hedreɣ asmi déconfiné ar dagi. La piscine ad truḥeḍ normal, ad tcucfeḍ zdaxel normal. Acu chaque 2 heures, 3 heures, ad d-iɛeddi win ad désinfectin les casiers, les cabinets individuels, fehmeḍ d acu ma nniɣ? Xla ddunit d les jeunes, mačči d imɣaren. D imɣaren, ṣṣeḥ, c'est dangereux. Mais wigi d les jeunes. Awa, kecmen le covid ad yuɣal les quarantaines, c'est tout. Absolument, oui. C'est tout. Mais akka tḥebseḍ les équipes ur ttentraînin ara, c'est pas normal. Atnan d arrac imecṭaḥ a Dda Muḥ, ahnan uɣalen ar l'entraînement-nsen, ɣur-neɣ dagi. Voilà, c'est bien. Bah oui. Aha, sɛiɣ yelli txeddem lbasket, yelli, atan uɣalen normal. Ça veut dire, ur ilaq ara ad teḥbes ddunit, ilaq ad tkemmel. A Dda Muḥ, sɛa acu, sɛa d acu, ẓer, Fransa tuɣal akken tella, acu kan, c'est obligatoire le masque. Voilà. Voilà, c'est tout. Reconnecté. Ah, elle s'est reconnectée. Reconnexion réussie. Niqal truḥ teḥbes, ha? Wallah, truḥ teḥbes. Mais c'est reconnecté. Donc, tzemreḍ ad tkemmleḍ awal-im, Fatiḥa. Fehmeḍ, a Dda Muḥ. Atan les avions, si tmurt ad tettruḥuḍ normal, si ad tettruḥuḍ normal, les avions teččareḍ normal. Mačči par exemple ad teqqimeḍ amkan, ad teǧǧeḍ amkan. Ilaq ad truḥeḍ ɣer JSK, ad tḥasbeḍ. Acu ad tḥasbeḍ di JSK? Oui. Akken txedmeḍ a Dda Muḥ, akken txedmeḍ teḥsiḍ. D ṣṣeḥ. Llan les problèmes kter, ṭuka, muqel les jeunes-nni d-tessuliḍ akk. Ur sɛan ara les moyens. Ur sɛan ara les stades anda leɛben, i wad lakul-nsen ad t-ǧǧen. Imecṭaḥen akk i d-isuli, deuxième division. Amek ara xedmen wigi-nni tura? Win ad iruḥ ad ilɛeb, atan di lɣerb, iruḥ ad ilɛeb di ccerq. Ur yesɛi ara les moyens anda ara yeṭṭes, obligé ad yuɣal s axxam. Ilaq ad ibeṭṭel lakul-is, ilaq, xaṭer tura les matchs, a Dda Muḥ, ilaq ad yebnu fell-as. Si ssebt, ad nini tebdu le premier jour la semaine ɣur-wen dinna d lḥedd. Si lḥedd ar lḥedd, tous les jours tura. Oui, oui. Tagi la programmation ad yilin 38 matchs, parce que ur nesɛi ara les stades. Absolument, ça va être dur, vraiment dur. Voilà, mačči imecṭaḥ. Ahan ad d-kksen si lakul, ur qqaren ara ṣḥab l'université, ur qqaren ara ad tmuqleḍ JSK acimi t'entraîner. Nekk ɣileɣ ad tili c'est un exemple, nekk wehmeɣ. Iḍelli i d-heddreɣ, j'espère ad uɣalen akk wiyaḍ, akka ad xedmen les matchs amicaux gar-asen. Absolument. Finalement, akken txedmeḍ tḥeṣleḍ. Oui, oui. Daɣen a Dda Muḥ, acu lqanun? Acu lqanun ara k-yinin ḥbes JSK puisque déconfiné? Ulac. Oui. Enfin, nutni xedmen-t-id akka, c'est une menace, nnan-as imahat ad agaden. Non, Dda Muḥ, la, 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 d acu, d acu, akka tettun tilufa-agi i iɛeddan, ad d-uɣalen ar taluft-agi n JSK. Voilà, ad snulfun kac ḥaǧa i ara teḍru une polémique, ad ttun ayen iɛeddan. Et surtout, tout le monde demande le départ, hein, le départ aussi bien des responsables de la FAF que de la Ligue de football professionnel. Sṭif, il demande, enfin, les supporters, hein, les supporters, tout le monde demande le départ, l'USMA, c'est clair et net. Pourquoi ? Parce que ḥussen d lḥugra, lḥugra bezzaf, voilà. Voilà. Ad k-d-iniɣ ayɣer a Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ ayɣer tzad lḥugra-agi. Sliɣ-as à monsieur yeqqar ils sont visés. C'est pas ils sont visés, là. Je suis pas d'accord da, mačči ils sont visés. Xaṭer di la fédération-agi akked rrabiṭa, kul yiwen yesɛa une équipe di ileɛben lfoot. Par exemple, tettwaliḍ dinna, le président yesɛa une école de formation, le président de la ligue daɣen yesɛa Aclef, yella daɣen aṭas, aṭas i yellan. Yella yiwen n Lburǧ, yella yiwen, je crois, Sṭif, Lɛelma waqila, Lɛelma, voilà, Lɛelma. Tfehmeḍ-iyi-d? Kul yiwen ad yessi amek ara yessali l'équipe-is. Akka ad yeksuk ad ilimini wiyaḍ, tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui, oui. Tfehmeḍ acu ara k-d-iniɣ? C'est pas la question wi visé pas. Ur nufi ad nehḍer i lka-agi. Kini mi walaɣ ɣef JSK, wehmeɣ, ah. Kan aqerruy-im. Mais enfin, espérons tura. Ass-akini ulac d acu i d-yeffɣen, ɛla kulli ḥal tameddit-agi jusqu'à 7 heures, ulac d acu i d-yessufɣen, i d-yeffɣen sɣur la JSK, ma yella kra, non, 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 il vaut mieux yellan, voilà. A Dda Muḥ, il vaut mieux ad qqimen au calme. Ula ad qqimen lehdur, il vaut mieux ad qqimen au calme, xir ɣef iman-nsen. Xaṭer aucun loi, aucun loi i punit JSK. Il faut dire la réalité. Ur truḥ ara le 1er novembre teldi. Ilaq ad xedmen en groupe, ur d-skanayen ara iman-nsen aṭas ussan-akini. Ala, daɣen a Dda Muḥ, acu yeswehmen. JSK annoncé 10 semaines neɣ 10 jours avant belli concours de le 31. Ma tecfiḍ. Akka. Oui, oui. Ayɣer ur neḥbisen ara imaren? Ilaq imir ad sen-inin xaṭi. C'est interdit, et cetera. Et encore, ma sɛan lḥeqq ad t-id-inin. Ur t-ttaǧǧan ara ma yexdem-itt, umbeɛd ad as-inin c'est interdit. Et encore, et encore, mačči d nutni ad s-yinin. C'est les autorités concernées, les autorités sanitaires, ara iruḥen ɣur-sen, ad sen-inin ilaq ad tḥebsem. Umbeɛd ṣḥab la JSK, ṣḥab la JSK ad s-inin ayen ara neḥbes, ma d protocole sanitaire, on le respecte. Ma d ayen nniḍen, nekkni ad nexdem lxedma-nneɣ. C'est tout. C'est comme une usine. Voilà, une équipe, c'est comme une usine. Ils vont travailler. Les joueurs vont travailler. C'est tout. Où est le problème? Où est le problème? Il n'y a aucun problème. Am akken i ruḥen en vacances, a Dda Muḥ. Am akken i ruḥen en vacances. Xaṭer ruḥen 1er novembre ldint. Wagi a Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, 1er novembre, wagi ma yeqbel lwali n Tizi Uzzu ad t-ildi, il a pas le droit, medwar neɣ wayeḍ ad d-yini ayɣer. Absolument. Tfehmeḍ-iyi-d? Par exemple, nekkni di Fransa, avant, ur d-yenni ara Macron, ruḥ à Paris, c'est obligatoire fell-awen ad txedmem les masques. Neɣ ar wayeḍ a flan, non, d lmir i s-tkeflen si lǧiha-s. Oui. Wa yexdem le masque obligatoire, wa yexdem-it obligatoire deg umkan deg wayeg yella lɣaci. Ur yettruḥ ara bnadem ad s-yini ayɣer ur texdimeḍ ara kečč am win i yexdem wadi. Ulac win ara ikecmen deg uxeddim n wayeḍ. Wagi ma yenna-yas lmir ax tisura le 1er novembre ad tkecmeḍ, ad t-ikcem normal. Absolument. Parce que c'est lui le responsable, lwali n Tizi Uzzu. Absolument. Mačči d lwali n Alger, neɣ d lwali n Clef, neɣ d lwali Tikot. Neɣ la Ligue de football, neɣ la FAF qui va se mêler. Voilà, exactement. Yesɛa, même le maire-nni yesɛa le droit ad iɛiwen JSK, ad t-iɛiwen di les gels hydroalcooliques, ad t-iɛiwen de, je sais pas, des désinfectants, ad t-iɛiwen deg ixeddamen ay désinfectin. Il a le droit. Akka xedmen dagi. Normalement, a Fatiha, les choses, elles sont claires. Les instances du football, que ce soit la FAF ou la Ligue de football professionnel, elles ne s'occupent que de la compétition et de son environnement, de son organisation, akked diɣenni ses résultats. D aya i ccɣel-nsen. Ayen nniḍen, ça concerne les autorités nniḍen, akka d-nniɣ, les autorités sanitaires, d nutenti ara iwalin est-ce que ce qui se fait, il se fait dans les normes, neɣ xaṭi. Voilà, c'est tout. Et voilà, point, ni plus ni moins. Ni plus ni moins. Ni plus ni moins. JSK a le droit ad tkemmel l'entraînement. Nekk ad s-demandeɣ ki Crif Mellal, ulayɣer ad yeffeɣ à la presse, ulayɣer ad yerẓ aqerru-s, ulayɣer, il faut qu'il sera calme. Il faut ad yili calme. Ur s-déconcentre ara les jeunes-agi mecṭaḥ. Ilaq ad ten-yeǧǧ ad xedmen. Nitni anef-asen ad hedren. Mi ɛemren iǧernanen-nsen ɛyan, daɣen ad ruḥen ar taluft tayeḍ. Voilà, ad snulfun ayen nniḍen. Ad ruḥen s ayen nniḍen. Xaṭer a Dda Muḥ, c'est très, très grave. Qu'est-ce qui se passe? C'est très, très grave. Ẓriɣ wi yesɛan le droit akka d ṛṛayes n lbaladiya-nni kan n Aqbu, akkagi, Aqbu s-qqaren. Wi yesɛan le droit ad iruḥ ad iẓer. Ma yebɣa ad ten-iserreḥ, ad ten-iserreḥ, ma yebɣa ad ten-yeǧǧ, ad ten-yeǧǧ. Absolument. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Oui, kemmel. Daɣen JSK ur teḥwaǧ ara l'autorisation, xaṭer déconfinée. Absolument. Ur teḥwaǧ ara l'autorisation, xaṭer déconfinée. Ih, ma akka a Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-im a Fatiḥa. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Akka d-yenna dihna Ɛli Bucrit, yenna-yak pourquoi la LFP akked la FAF, nwala Madwar akked Zetchi, a fêté, anwa i d-yessawalen? Azul, azul. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul, azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? D Ɛmer si Paris. Ɛmer si Paris, lɛeslama-k a Ɛmer, ça va? Amek i tettiliḍ, ur k-yuɣ wara? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Wellah, ara nḥemd Rebbi, lḥemdullah. I ṣṣeḥḥa-inek, ça va cwiya, tǧehdeḍ? Lḥemdullah, globalement, c'est acceptable. On n'est plus jeune, mais ça va, on se maintient. Zemreɣ kan ad d-fkeɣ ciṭṭaḥ awal-iw ass-agi ɣef, Bien sûr, bien sûr. Ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, voilà. Asawaḍ ɣur-k. Zemreɣ akin, muqel kan la Tunisie. La Tunisie. La Tunisie, Lmerruk. Oui. Sɛan les moyens ɣef wunat, ɣef lkuruna-agi, mi kemmlen championnat-nsen nitni, ur sɛan ara les moyens. Normalement, d nekkni i yesɛan les moyens fell-asen. Voilà. Et pourquoi nekkni ur nkemmel ara championnat-nneɣ? Ɣef wacimi nḥebbes nekkni championnat, nekkni i yesɛan les moyens teqqareḍ, nitni ur sɛan ara. Ɣef wacimi nitni ur sɛan ara, ahan ad ttkemmilen championnat-nsen, nekkni nesɛa ur nkemmel ara. Oui. D annect-agi tura s wacu tḥireɣ akken ad k-d-iniɣ, ṣṣeḥ, wellah ar vraiment wehmeɣ. C'est pas normal. Championnat-nneɣ ur ikemmel ara, wellah ar ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur yeɛǧib ara lḥal. Bien sûr. Ad k-d-iniɣ, tfehmeḍ-iyi-d amek? Bien sûr. S wannect-agi, yewwi-d aṭas iɣeblan nniḍen. Voilà. Bah, d'ailleurs, Sṭif tura, JSK, d'ailleurs, ur t-yeɛǧib ara lḥal. Oui. Zemreɣ ad k-d-rnuɣ kan yiwet, a xuya Muḥend, ɣef wunat, ɣef 3 points-nni, ɣef 3 points-nni i s-kksen i Lmuludya. Fkan-tt i l'USMA. Oui, oui. I le classement, ɣef acu ur ibeddel ara? Et normalement, ibeddel, niqal tesɛa 37 points Lmuludya Lezzayer, teqqel 34 points. Oui. Mais snulfan quelque chose nniḍen, l'indice, c'est pour la première fois i t-nesla, snulfan l'indice akini pour zeɛma partager les équipes. Il n'a jamais été appliqué, leɛmer i t-nesla. Aca, akini a Dda Muḥend, jamais ẓriɣ, jamais ẓriɣ akk lqanun am winna, jamais ẓriɣ lfutbol, nekkini akk, wellah, jamais k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Semmeḥ-iyi. C'est vrai, c'est incroyable ce qui se passe, c'est incroyable. Akken i sen-ihwa kan i xeddmen, akken i sen-ihwa i d-ssuffuɣen lqwanen, ur ẓriɣ ara nekkini. Wagi qqaren-as aserwet. Wallah, qqaren-as aserwet. Voilà. Tura daɣen, ahan daɣen zzin-d ɣer-neɣ, zzin-d ɣer la JSK, atan s-qqaren pourquoi truḥ ad tkumaṣi. Sanction ara s-fken? Keččini akkagi, xemmem akka, d acu la sanction ara s-fken? Nekkini ɣur-, neɣ d acu ara s-nxemmem? Nekkini ɣur-i, ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ilaq ad bdiyen akk ayen, ilaq ad ruḥen akk, ilaq ad bdiyen, ilaq changement radical, ilaq ad beddlen akk, ilaq ad ruḥen akk. Non, nniɣ-ak-id, la LFP tmenasi les clubs ara yuɣalen avant le 15 septembre, neɣ anat, de sanctions. D acu la sanction ara d acu? Normal, alma d nekk. L'imagination kan. Normalement, a Dda Muḥend, ilaq ad kmaṣin championnat seg wass-agi zik. Ur d-tefhimeḍ ara. Ilaq ad kmaṣin zik, anɛam? Ur d-tefhimeḍ ara. Wallah, ma fehmeɣ-k-id, neɣ ur sliɣ ara, neɣ? Ssexdem l'imagination-inek. La LFP, la Ligue de football, tmenasi les clubs, comme JSK, i yeqqnen les entraînements, bla ttesriḥ, ad ten-tsanctionni. D acu la sanction i zemren ad asen-tt-xedmen? Allô? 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 Ur tselleḍ ara? Ur tselleḍ ara. Tanemmirt-ik. Merci, merci. Ur d-isell ara. Yeḥbes. Tanemmirt a Ɛmer. Aya, bqa ɛla xir. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil ad nernu kra, nettawi-d ssaɛa d nnus normalement i nwulef. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal. Nekkini ttimajiniɣ d acu ara xedmen, quel genre de sanction ara xedmen, ur ẓriɣ ara. Je n'arrive pas ad ẓreɣ d acu la sanction. Azul, lɛeslama a Ɛli. Azul, azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ a Ɛli, ça va? Ça va, wallah, ça va, lḥemdullah. Kunwi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek? Aqi, wallah, ak-d-iniɣ ṣṣeḥḥa. D acu ara Yeggugem yimi akk. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temsalt-akini? Tamsalt, ẓer a Dda Muḥ, normalement ad teffeɣ une loi dinna di Lezzayer. Ilaq win yellan yettikin deg uḍar di club, yesɛa droit di la ligue neɣ di la fédération. Mais wa cherche de pas, di la JSK neɣ di Mouloudia neɣ di Sṭif. Ma cherche de pas, yesɛa lqanun après ad yekcem la fédération neɣ, ilaq ad tuɣal akka kini. Oui, oui. Axaṭer parce que neɣ après, kul yiwen yettagmirij iman-is akken qqaren. Après, tuḥsifin, lklub-agi, nekkini ḥmiɣ lklub-agi, kul. Oui, oui. Voilà. Donc, ilaq ad tuɣal akka kini, ilaq ad tili loi, ulac akk, ma twaliḍ deg uḍar Rebbi, la Mauritanie, attan d lǧar-nneɣ. Mazal-asen sebɛa les matchs, ad reprendre, ad kemmlen sebɛa les matchs i sen-d-yeqqimen. Voilà. Ɣiben les moyens, la Mauritanie. Atan la Tunisie sɛan les moyens, les clubs-nsen. Oui. I la Mauritanie. Mačči d aḥqar ad tt-neḥqer, mais quand même. Ur tettwassen akk di lfutbol. Nessen-itt comme un pays, ur tt-nessin ara di lfutbol. Voilà. Ad twaliḍ daɣen, twaliḍ les réseaux sociaux, par exemple, di les plages, wala Tigzirt Umana, tiniḍ d lḥut i d-yeffɣen ar berra ɣer uṛumi. Wallah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. I wallah. Amek, anda i ilaq, dinna maɛlic, ticki les footballeurs bien protégés, organisés, et cetera, c'est un problème, c'est pas mal. Bien, bien sûr. Win ijewwaren dagi Fransa, asmi s-win ilɛeben deg nationale dollar. Win iruḥen deg nationale, yeṭṭef la maladie-agi. Iduwa atan yeḥla. Atan yuɣal reprend les entraînements. Absolument. Ur tfuk ara ddunit. Voilà. Mais dinna i qqaren, parce que c'est JSK. Balak tigi mi fkan akk les premières places et tout ça, wallah ma nedxel. Yak, ttɛassan, c'est pas normal. Ilaq ad yili udmawen-agi, parce que l'équipe-agi d l'équipe-agi, neɣ win. Normalement, c'est le football, normalement, lḥaǧa-agi-ni, lfayda n le football akk algérien. Un club, JSK, tesɛa les médecins, ur tesɛi ara les médecins. Yukan yella le risque. Yukan yella le risque, les médecins, as-inin nekkni ur nettaṭṭaf ara le risque, ur nettaṭṭaf ara la responsabilité. Oui. La wilaya de Béjaïa, as-inin nekkni nettaṭṭaf, ila lwali, lan quand même, tella ddula din, as-inin nekkni nettaṭṭaf la responsabilité. Anda akken iruḥ nettaṭṭaf la responsabilité. Dagi a Dda Muḥ, si mi d-nnan ad uɣalen ixeddamen lxedma, ad uɣalen igerdan n lakul, fetḥen dagi déjà la commune, acḥal ayagi akk nebda-agi, leɛben abalu igerdan imecṭaḥ. Voilà. Leɛben abalu normal, am zik. Absolument. Bon, llan xeddmen attention, xeddmen les moyens, mais leɛben abalu. Absolument. Leɛben, ttkemmilen les entraînements, ttkemmilen leɛben-nsen am zik, normal. Et ça veut dire tura, les premiers tours n Dda Muḥ, Allah, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la passe i texxam, deg uxxam ar ttagadeɣ ad ṭṭfeɣ. D ayen nettnuɣ akk, psychiquement nuɣal nettagad i merra. Mais après, mačči d ccher neɣ d cehrayen ad tettaṣaḍ avirus-agi, après, d ayen, après, nuɣal nettɛaci yis, nuɣal yis tannumi, d ayen. Ṣafi, nuɣal ur nxeddem ara, ur netteffeɣ ara, ur d-nxeddem ara lecɣal-nneɣ, d ayen, nettami kan, nettɛassa avirus-agi, nettwali kan tilivizyu acḥal yeḥlan. C'est bon, d ayen, tout, kulci ileḥḥu normal. Inchallah, inchallah, ulac acu ad d-yini ɣef la JSK, ur tt-sbundin ara, neɣ, voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Muḥ. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, akka, bslama. Ɛla xir. Ɛla xir. Donc, akkagi, donc, newwi-d quand même ssaɛa d ṛṛbeɛ yid-wen. Nwala, il y a pas de base juridique, ur tt-nessin ara, ḥaca ma ur tt-nessin ara. Est-ce que c'est la commission de discipline, akini diɣenni, tu n'es pas discipliné, neɣ amek, sur quelle base tura la commission de discipline ad tjuji même tilufa-yakini, ur neẓri ara. Donc, voilà, ad d-nini kan, ad d-ifk Rebbi leɛqel u xlaṣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, Tzemrem ad tsiwlem ar 07 72 13 88 88. Siwlet-d s Viber, ma ihda-ken Rebbi, s Viber. Llan wid i d-issawalen s tilifun dihna, ça me dérange ticki s tilifun ara d-issiwel walbeɛḍ. Ur qbileɣ ara sunat. Voilà. Takfarinas, lɛeslama-k a Takfarinas. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ? Ça va, tǧehdeḍ akk? Ah, ça va, sul fell-awen akk. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Wallah, sliɣ-awen ciṭṭaḥ, yečča-yi wul-iw cwiya. Wallah. Yečča-yi ciṭṭaḥ, mačči kan ciṭṭaḥ. Amek, amek, amek? Aḥku. D lbaṭel amcum wagi, la, d lbaṭel amcum, a Dda Muḥ Saɛid. Voilà. Ih, tura, nutni tura, ɣef uqerru ad tt-leɛben. D lekdeb. Atan déjà, atan ulac la Coupe d'Afrique, ulac inat, yerna ad ɣ-ttkemmilen bac ad ɣ-sseɣlin, ad kemmlen. C'est pas vrai. D lekdeb. Lukan d lebɣi, lukan ttxemmimen. Les matchs i d-iqqimen, ad rren isem-is, les clubs ad uɣalen ad entraîner, ils vont faire la préparation. Après, ad qqimen les matchs amicaux, ad leɛben bac ad rren ɣef championnat i d-iqqimen. Mi nutni xedmen taqsiṭ nniḍen, tura ay qqaren-d, dik, ad fken leḥsab-nneɣ, parce que nekkni nuɣal à les entraînements d'avance. Fhimeɣ ara taqsiṭ-agi. Absolument. Neɣ aṭas? Oui, oui, oui. Inna-as-d Lwennas, mačči d ayen i nnaɣ i tennam. Ula c'est vrai, mačči d ayen i nnaɣ i xedmen. Oui, oui. C'est pas normal. C'est quoi ça? D lbaṭel wagi. La, c'est bezzaf. La, c'est, nekk nniɣ-as, as-nniɣ Crif Mellal, ur s-nettak ara azal akk. Amek qqaren s teqbaylit, ma tefkiḍ azal, ma ur d azal-ik ad iruḥ. Wallah, ugad i ken-qqaren. Non, le problème, la question des sanctions akini. Nniɣ-as, twalaḍ la presse en général, xedmen-d akk des reportages dihin deg Uqbu, tout le monde, akken ma llan, nnan tout se passe bien. Tout se passe dans les règles, il y a un respect total, et cetera. Normalement, c'est un exemple. C'est un exemple gratuit pour les autres clubs, ma bɣan ad xedmen la même chose. Ad préparer iman-nsen, parce que dans quelques jours, d 6 ad uɣalen les entraînements. Amer d lebɣi, ils vont prendre exemple sur la JSK, amek i torganiser iman-is, ad ruḥen ad walin ussan akini, ad ruḥen ar dinna ad walin comment ça se passe. Voilà. Ah, bɣan ara ayen yelhan, a Dda Muḥ Saɛid. Wallah ma bɣan ara ayen yelhan, i t-id-nniɣ akini direct. Wah, Muḥ Saɛid. Xalek temɣart-nni s tilawam-agi, win k-ikerhen ṣṣbeḥ, k-iḥemmel ar tameddit. Win k-ibudden ayen yelhan ṣṣbeḥ, k-yettmuddu ayen yelhan tameddit. Atan ad k-id-iniɣ direct. C'est comme ça. Ur bɣan ara ayen yelhan, nekkni, yerna dawsu-agi, tella dawsu-agi. Win ay tucin la JSK, win ay tucin la Kabylie, wallah ala ɛessas-nni ar tewten. Ad k-id-iniɣ aya. Ad k-id-iniɣ. Ayen ma ddir, ad k-id-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛid. Ad nehder taqbaylit, mačči ur nehder ara ayen nniḍen. Wallah, win ay tucin la JSK, win ay tucin asmi-s ar tmurt n Leqbayel, waḥ qerba llan ɛessasen. Ar tewten ɛessasen. C'est pas normal. Uḥemmar akka tura, uḥemmar, ha? Ih, non, akka, ɣad lḥal, a Dda Muḥ Saɛid, de loin, de loin, nekkini s wul-iw i heddreɣ, a Dda Muḥ Saɛid, je parle avec le cœur. D ṣṣeḥ, mais uḥemmar, ilaq s leɛqel ara nqabel timsal. Anda llan wid iɛeddan, atnan wid iɛeddan, wid-nneɣ akk, ttwaten akk, ils sont tous, atan, atan, win itucin akk lḥaǧa, akk tmurt n Leqbayel, la JSK, atnan, atnan, win, a Dda Muḥ, un exemple. Ad nini en général. Oui. Eh non, c'est trop là. Atan kksen-aɣ ayen, rran-aɣ à la quatrième place. Rran ulac la Coupe d'Afrique. Acu ttḥewwisen wagi tura? Qu'est-ce qu'ils cherchent? Oui, c'est vrai. Ah non, ilaq tidet ad tt-id-nini. Eh, d ṣṣeḥ. Ah, da. Oui, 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 oui. Nekkini akka i giɣ, akka, a Dda Muḥ Saɛid. D lḥeqq-ik, normal. Ih, d lbaṭel amcum, d lbaṭel wagi, c'est trop, il y a des limites. A xuya, semḥ-awen, ur tefkam ara la Coupe d'Afrique, ur tefkam ara rien du tout. Mais tixer-aɣ ad nexdem. Laisse-nous travailler. Oui. Ad ttḥewwisem, ad ttḥewwisem, ya tikerkas. Non, c'est trop. Oui, absolument. Bezzaf. Neẓra, neẓra, ur tewdem ara ayen yelhan, neẓra kullec, mais tixer-aɣ au moins ad nexdem. On va travailler. Prenez un exemple. Il y a des gens qui travaillent, walit l'exemple. Pourquoi mettre les bâtons dans les roues? Ayɣer? Ah, Dda Muḥ, la, nekki la lfeqɛa, la, ur zmireɣ ara i lbaṭel, ur zmireɣ ara nekki. Afir i d-nerwel akk déjà. Bien sûr. Akka, Dda Muḥ, semmeḥ-iyi ma feqɛeɣ ciṭuḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Akka, ǧawlana, ḥadret iman-nwen. Akka. Tanemmirt-ik, ar tikkelt nniḍen a Takfarinas. Merci beaucoup. Ar tikkelt nniḍen. Saɛa, Dda Muḥ, saɛa. Slama, slama. Voilà, c'est vrai, wa ifhem-itt d lbaṭel, wa yettsemmi-as lḥugra, wa, c'est pas normal, c'est pas normal. Un club qui exécute bien les règles sanitaires édictées par les structures sanitaires, normalement, il doit être pris en exemple, de telle façon, il va, donc, normalement, il doit être pris en exemple, bac il fait pour les autres équipes. Voilà. Au lieu de ça, on sort un communiqué pour menacer un club indirectement. C'est pas normal. Azul. Allô. Allô, oui, lɛeslama. السلام عليكم. وعليكم السلام. Anwa i d-yessawalen? Nekk n Bgayet. Anwa i Bgayet? Anwa isem-ik? Bilal, supporter n JSK n Bgayet. Eh ben, lɛeslama-k, Bilal, lɛeslama-k. واش راكم، لاباس؟ والله، ça va, الحمد لله, ça va. الحمد لله. Bah, kan ad k-seqsiɣ, ta JSK-nni, takerwina merra. Acu? Ha? Ass-agi teẓriḍ ɣef wacu i d-nettawi? Ur ttesliɣ ara. Teẓriḍ ɣef wacu i d-nettawi ass-agi-nni, neɣ xaṭi? F acu? Ah, ilaq ad teẓreḍ. Ẓriɣ, wala acu. Ilaq ad tebɛeḍ l'émission, mačči bac ad iyi-testeqsiḍ. Nettawi-d ɣef winnat, ɣef la LFP, elle menace de sanctionner les clubs ara yuɣalen les entraînements, comme la JSK. Voilà. Alors, d acu i d ṛṛay-ik i temsalt-akini? Ah? D acu i d ṛṛay-ik i temsalt-akini? Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id. Bah oui. D acu ara k-d-iniɣ, ur d-fhimeɣ ara parce que mi d-sawlen akk i tt-heddren-d, mbeɛd yettruḥu winat, yettruḥu réseau. Ah, d'accord. D acu i tebɣiḍ keččini ad t-id-tiniḍ, ad taweḍ ɣur-k? Nekki, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, f les joueurs kan, f ujewwar kan i iserreḥ f Nabil Saɛdu. Oui, oui. C'est un fils de club, il faut pas s-iserreḥ, d ayen bɣiɣ ad d-nini. Oui, bien sûr, tesɛiḍ lḥeqq, d ṛṛay-ik, bien sûr. D ṛṛay-ik, mais akka, imḍebbren ma ur msefhamen ara d ujewwar, c'est normal, ifuk le contrat-ines, imahat ad d-yaf xir, yezmer ad d-yaf xir, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, mais c'est un enfant de club, c'est un enfant de club, yettcemmix atriku ma ad yekcem ar stade, akken i ttwaliɣ. D ṣṣeḥ, neẓra-t, neẓra-t, iqeddec mliḥ, ixeddem mliḥ. Mais diɣen ddunit akka i tettwaxdem. Ur neẓra acuɣef ifuk le contrat-ines d la JSK. Donc, balak yesɛa des visées ailleurs, neɣ ma yella ur yemsefham ara le salaire, aṭas n leḥwayeǧ teẓriḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Oui. D ṣṣeḥ. Dayen nesteqbel-iten-id bien, dayen deg Uqbu. Oui. Truḥeḍ kečč ar dinna, truḥeḍ kečč ar dinna? Ruḥeɣ, din i lliɣ. L'hôtel i lliɣ. Amek i twalaḍ akkit imyurar akkit la JSK, amek i twalaḍ? Ufiɣ-d les jeunes merra, ncallah ad telha aseggas-agi, walaɣ-ten ufan iman-nsen bien, kecmeɣ ẓriɣ-ten-id merra. Ah bah, très bien. D lɛali. Iɛǧeb-asen daya ɣur-neɣ, mreḥba yes-sen. Nessaram kan afud igerrzen, ncallah, d ayen i yellan deg useggas-agi, ncallah, i d-itteddun akka. Ncallah, ncallah ad d-awin lxir i la JSK, wa ad rebḥen yes-s ula d nutni. Voilà. Ah? Nniɣ-ak, ncallah ad d-awin lxir i la JSK, u nutni diɣen ad rebḥen i lǧerra n JSK. Ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Tanemmirt-ik a Bilal. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci. Aya, merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Bilal, di Bgayet, d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-yernun asiwel, ma yebɣa yiwen ad d-issiwel. C'est le moment, ttwaliɣ Racid, yessawal-d niqal, ttwaliɣ Ḥamid deg Ferḥunen yessi ad d-yessiwel, waqila. Ɛli dayen yessawel-d, Ɛmer yessawel-d, il y a un numéro caché, ur ẓriɣ ara d acu. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-nkemmel. Voilà. Allô, allô. Lɛeslama. Lɛeslama-k. Ah, d Racid Tala Ɛlam. Racid Tala Ɛlam, lɛeslama-k a Racid, ça va? Ça va, aql-i ẓriɣ le sujet, ass-agi, ɣef la sanction i snulfan. Oui, oui. La sanction, d'abord, ilaq ad sanctionner iman-nsen. Asmi xedmen titre i CRB. Oui. Xeḍren une foule incroyable dinna, tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Absolument. Ils n'ont même pas respecté le protocole sanitaire. Akka. D ṣṣeḥ. Twalaḍ, asmi s-fkan akken le bouclier-nni akkit, yiwet xaluṭa, c'est incroyable. Oui. Diki gurin, ura d Ali Bouchrit, diki ixdem winna, diki yura. Ah bah, twalaḍ. C'est vraiment. Cṭaḥ werdiḥ, xebḍen acu xedmen, ila d'abord la sanction qbel iman-nsen, bac ad awḍen à la JSK la sanction. Absolument. Alors tura, wacu la sanction ad xedmen? Ma aṭas ad s-ḥebsen la Coupe d'Afrique, ma aṭas ad s-kksen les droits TV, ad s-xedmen daɣen le huis clos, ad xedmen daɣen, ad leɛben di berra n stade. Atan la sanction ad s-xedmen. Mais ad tili une base juridique. Ilaq ad tili lqanun. Ma ulac-itt lqanun, amek ara tsanctionniḍ yiwen ixeddem les entraînements? Mais amek ara A Dda Muḥ, ur d-utan widak ad xelqen lqanun weḥd-sen, ad xedmen lqanun spécialement pour la JSK. Ad t-id-snulfun. Voilà. Ils sont capables de tout. Bah, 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 bah. D uccanen wigi, d lexmaǧ. Ma k-yeqqar win supporter n Sṭif, ma dexlec fi dmaɣi, kimac 34 deuxième et 37 troisième. Wallah, tesliḍ-as, twalaḍ, twalaḍ winna. Ḥeḍreɣ. Wagi les supporters n Sṭif, d amɣar meskin k-yeqqar ma dexlec fi dmaɣi. Ih. Oui. Mačči d lɛibad. Lexmaǧ, xemjen football. Xaṭi, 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 xaṭi. Ur teqqar ara yir awal, xaṭi. Ur teqqar ara yir awal a Racid, xaṭi. Ala, ak teqqar xemjen football. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Awal-agi diri-t, xaṭi. Diri-t wawal-agi-nni. Xaṭi. Non, quand même, quand même. Voilà. Oh, sbehdlen-aneɣ. Ttaẓen fell-aneɣ leǧnas, quand même. Subḥan Allah. Ilaq ara. Ffɣen abrid. Ih. D ayen acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Racid. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Merci. Merci mi d-tessawleḍ a Racid. Aya, bonne nuit. Bonne nuit. Tanemmirt. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-ternum ula d kunwi awal, ad d-tawim ɣef wayakini. Nessaweḍ-d saɛa d nnefs. D lweqt, balak ad neḥbes srid-nneɣ, xas akka teqwam. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ternum awal, kra, aql-aɣ daki yid-wen. Voilà. Bɣiɣ kan ad wen-id-ssekneɣ d acu, newwi-d tlata iǧurnanen ass-akini, anda i d-llant trois à la une, la une n compétition, akka tt-id-tettwalim dakini, n Maǧid i d-yessawalen, Maǧid. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek ttilim, ça va, tǧehdem akk? Wallah, ça va, lḥemdullah, amek? Aql-aɣ a Dda Muḥ Saɛid, am lweqt axir, acu ad xedmeḍ? Ah, bah oui, oui, oui. Akken i k-yenna winna, on n'a pas de choix, akken yella uzal, tant mieux. Absolument. D acu i twalaḍ deg winna takini, la menace-agi de sanction, les clubs ara yuɣalen uqbel lawan, uqbel ttesriḥ, ɣer les entraînements, akka am la JSK, parce que la JSK atan teqqel, donc d nettat qui est visée en premier. Donc d acu i tettwaliḍ deg wayakini? Tura, ẓen xaṭi, a Dda Muḥ Saɛid, akken i k-yenna winna, c'est-à-dire, yenna-k Matib, ad t-yerḥem Rebbi, Yenna-yak mačči d yiwet i d-ilulen, ad d-ittlalen, tin i d-ilulen ad tṛuc. Tagi i d-ilulen tikkelt-agi, mačči d aṭruc kan tṛuc, ẓriɣ amek ad tt-semmiɣ. Xaṭer parce que normalement, dagi kan tura, ilaq, ça veut dire, wigi s-yeqqaren ad ten-sanctionner, ilaq ad remercier bien comme il faut la JSK parce qu'elle a donné un exemple, zemren i yiman-nsen, sɛan toutes les conditions. Au contraire, bac ad encourager, mais mačči s tiniḍ i yiwen ḥbes, yernu ad d-iniɣ amek i d-nekk watmaten Sigli, ur sɛan ara droit, parce que les lois, ben, les lois, donc, mi yella wacu yellan, c'est les autorités, n Bgayet, ad sen-yilin lemtel, mi yella wacu yellan. Donc, je vois pas amek, ça veut dire, yeccamen iman-nsen teqsiḍin yecban tigad-agi, lxawa atan, le monde yettazzal, elles sont à l'heure, lxawa ɣer akk les championnats, ɣer akk les entraînements, ad s-d-ixedmen akk l'avance iman-nsen, nekkni toujours akka, tura ma d agla, la ligue-agi tezweǧ akked JSK, donc ad fken leɛqed akken i k-nessaman ɛazem, awi-d leɛqed mi ṣeḥḥa. Mais ur zwiǧen ara, Allah ya sidi, wwḍen lecɣal imi gad-agi i d-yenna, ḥeqq Rebbi, c'est C'est très grave, c'est très grave. Xaṭer tura, c'est vrai que, c'est-à-dire, déconfiné, donc, amkan derrière, zemren akk lɣaci ad ruḥen, après wigi dagi, il y a le problème, mačči stade-nsen. Ruḥen ailleurs et tout ça. Donc, je vois pas amek, yani, ça veut dire, i d-yenna, ḥeqq Rebbi, i d-yenna, ẓriɣ, dayen, wellah, ad musa ad aqneɣ imeslayen, parce que xaṭer ad nehder, nehder, nutni, ma d-sdin ad xedmen lḥaǧa ad tt-xedmen, ur ẓriɣ ara seg tmurt, llant les lois, neɣ ulac les lois, la, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Wacu d-yettrevenir, donc xedmen akken i sen-yehwa, quand même, c'est très grave. Dagi tura di Fransa i d-tefka amedya, c'est-à-dire, llant akka des lois d-yetteffɣen ɣef le Covid-agi i usawen, mais fkan, ça veut dire, la mort, soit les maires, neɣ les préfets, c'est-à-dire, c'est à eux de décider. Donc, après, donc, bah, le préfet, par exemple, mais voilà, lḥaǧa-nni, c'est-à-dire, même si llan des autres préfets appliquent des lois, c'est-à-dire les départements, mais llan wiyaḍ nniḍen, ça veut dire, mais voilà, belli lɣaci respecten akk, donc, yettimpose la loi-nni. C'est-à-dire, fkan la responsabilité diɣen, soit d lbir, neɣ, donc, xaṭer ma d yiwen kan yettdécidi weḥd-s d lekdeb, amek, leqwanen banen akk, kullec ad qqareɣ akka, la, agi, ḥeqq Rebbi, ur ẓriɣ akk amek i qualifien tiqsiḍin am tigad-agi, c'est malheureux, c'est comme ça. Donc, Dda Musa, ad d-nini kan yiwet, ça veut dire yiwet, snat les blagues, timecṭiṭaḥ kan akkagi. Ruḥ ad taweḍ ɣur-k. Alors, wagi, il a un couple. Alors, donc, tameṭṭut-is s tadist, safi hedren, yenna-yas a tameṭṭut, yenna-yas voilà. Yenna-yas tura ma d aqcic ad d-nesɛa, ad s-nsemmi Mebruk. C'est vrai que c'est un nom Mebruk, il existe. Yenna-yas ma d taqcict, ad s-nsemmi Mebruka. Oui, oui. Et après, truḥ tmeṭṭut-nni, asmi akken truḥ ad d-accoucher. Donc, il y a compagnie akken asbiṭar et tout ça, yeqqim dinna, yesteɛfa. Yeffeɣ-d akken ṭṭbib-nni, iruḥ-d ɣur-s, yenna-as mačči d, yenna-as nekk i d-iddan, yenna-as d tameṭṭut-iw. Après, yenna-as a weddi, alef mebruk. Dɣa winna, iwet deg uqerru-s, yenna-as amek, alef mebruk. Yenna-as ay, mačči yesɛa alef mebruk. Du coup, lui, yeǧǧa alef i d-yesɛa, c'est-à-dire ugar. Ma d tayeḍ nniḍen diɣen, tafeḍ daɣen aussi ɣef teslatin. Alors, tella yiwet tacuzat. Après, temɣart-is ar ɣur-s, tenna-yas a tislit, tenna-yas normalement tislatin n zik, ttenkarent zik, lweqt-agi xeddment ccɣel-nsent, dayen sellkent akk ccɣel-nsent. Kemm ad tgeḍ 10 ar 11, daɣen tenna-yas ẓriɣ tamɣart, tislatin n zik, ttenkarent zik, tislatin n tura ttenkarent. Amek? Tislatin? Tenna-yas, tenna-yas tislatin n zik, ttenkarent zik, tislatin n tura ttenkarent tura. Voilà. D keččini. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci. Ṣaḥa, ṣaḥa, ad k-ibarek Rebbi keččini. Inchallah, fi laman. Tanemmirt-ik, merci. Aya, bonsoir. Aya, tanemmirt. Merci pour les blagues-akini. Ula d kunwi ma tesɛam une blague ad ɣ-tt-id-teḥkum pour détendre un peu l'atmosphère, merḥba yes, yeɛni, on est pour raconter un peu des blagues, pour raconter des histoires un peu drôles, akken qqaren, pour raconter cwiya tiqsiḍin n zik, wi bɣan yezmer ad aɣ-d-yawi akkagi, merḥba yes, c'est avec plaisir ara s-nsel. Voilà, normalement, nelḥa di l'émission-nneɣ, Ad d-smektiɣ kan peut-être kra leḥwayeǧ. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef le calendrier interclub i d-tessufeɣ la CAF. Llan wid i d-yessawalen s tilifun, s mobile ordinaire, nniɣ-awen, je ne prends pas, ma yehda-ken Rebbi, siwlet s Viber. S Viber, ça me facilite le travail, ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ sihina, donc siwlet-d s Viber ma tebɣam ad awen-nǧaweb, ma s tilifun, je suis désolé parce que sɛuɣ un petit problème technique bac ad xedmeɣ leqdic-akini, ad ken-id-sɛeddiɣ le son, et cetera. Donc, ça pose problème. Siwlet-d s Viber ma tebɣam ad d-tessiwlem. Donc, ad d-nesmekti kan le calendrier de la saison interclub africain pour 2020-2021, akken t-id-tessufeɣ la Confédération africaine de football. Ad t-id-nwali, ad t-id-nɣer lwaḥid dakini, la Ligue des champions africaine, donc le tour préliminaire, ad yili le 20, 21, 22 novembre, lmeɛna-s 5 yyam kan mbeɛd tuɣalin 16 novembre di tmurt n Lezzayer. Le retour ad yili le 27, le 28 et le 29 novembre. Umbeɛd les 32e de finale, le tour aller 11, 12 et 13 décembre, le retour le 18, le 19 et le 20 décembre. La phase des poules, ad d-nini la première journée le 12 et le 13 février, la deuxième journée le 22 et le 24 février, la troisième journée le 5 et 6 mars, la quatrième journée le 16 et le 17 mars, la cinquième journée le 2 et le 4 avril, la sixième journée le 10 et le 12 avril 2021. Les quarts de finale le 14 et le 15, 16 aller, le 21, 22, 23 mai, le retour. Les demi-finales, ḥbes-iyi kan dqiqa, ad kemmleɣ awal-agi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, les demi-finales, 18, 19, 20 juin, aller, le retour, 25, 26, 27 juin, le retour. Donc, la finale, le 17 juillet, wakini pour la Ligue des champions africains, umbeɛd ad nuɣalet ɣer la Coupe de la Confédération, umbeɛd imir ad d-nser anwi i d-yessawalen. Lɛeslama-k, anwi i d-yessawalen? Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama-k. Sselmak a Dda Muḥ, mselxir fell-awen akk. Mselxir fell-ak uya keččini. Anwa i d-yessawalen? Rabaḥ seg Uẓeffun. Rabaḥ deg Uẓeffun. Lɛeslama-k a Rabaḥ, ça va? Ça va, lḥemdulillah. I kunwi, ça va, labas, bxir? Ça va, wellah, ça va. I dinna, yeḥma lḥal, semmeḍ lḥal, amek yettili dinna ɣur-wen? Dagi aql-in f ṭṭerf n lebḥer, yella usemmiḍ, yella usemmiḍ. Yella usemmiḍ, ah, voilà. Yella lḥut meqqar. Yella lḥut. Yella lḥut. Lḥut yella deg uzal. Wa, mačči d lḥut winna. Winna d iselman. D iselman, akka. Ça fait plaisir, là, ça fait plaisir. Ḥna ɣef lebḥer, acu k-nɛerf. Bien sûr, ah, ouais, ssneɣ yiwen, yettili-yi. Iḥemmel ad iruḥ ar lebḥer, mu iruḥ ara lexmis, d'ailleurs, tura, imi atan dinna, ah. Mu iruḥ ara lebḥer, ça va pas. Dayen, yettṛebba dinna, imelk-it lebḥer. Ah, iḥemmel lebḥer, dayen, yeṭṭef-it lebḥer, yettawi-d lḥut, ah, wellah, ar d-yettawi, acḥal d abrid i d-yefka lḥeqq-iw, bon. Voilà, yettak-iyi-d umɣar akkagi, si barka Rebbi ɛla kulli ḥal, ur yettett ara, ur yettett ara, yettak-iyi-d lḥeqq-iw, voilà. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa, wala yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Ça fait plaisir. Voilà. Atan ttwaliɣ kra, llan kra les pêcheurs akkagi, atan ttpicin. Tisennarin ukulli, ttpicin ukulli, c'est bien. Yeḥka-yi-d, yenna-d aṭas i d-yettruḥun i Lezzayer, yenna-d a mmi d ayen ur d-iṣaḥ walu. Wala ttruḥun-d, aql-in tura deg uxxam, atan ttwaliɣ la plage, aql-in nekni, aql-aɣ ǧwayeh entre Sidi Xlifa, Petit Paradis. Voilà, bah, twalaḍ. Aql-aɣ dinna, aql-in deg uxxam, atan la plage, la teččur, atan usan ṭumubilat, ceɛlen akk times, wa atan xeddmen ccwa, wa seknafen poisson, klut. Ça fait plaisir. Ah, bien sûr, awi-d ukan ad isdum Rebbi lehna. Ad isdum Rebbi lehna, le respect, leɛbad, voilà, la sécurité n bnadem, c'est l'essentiel, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah, ncallah ad d-ifk Rebbi lehna i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini ɣef le sujet-akini, la LFP menace les équipes qui reprennent les entraînements avant la levée de mesures d'après la LFP. C'est visiblement la JSK qui est Wallah, ẓriɣ a Dda Muḥ. Oui, oui. Ad k-d-iniɣ a Dda Muḥ, muqel, cuf, wallah ar d lɛib ameqqran, ḥeqq Rebbi ar d lɛib, d lɛib, d lɛib ameqqran akk. Oui, oui. Ẓriɣ, je ne sais pas tura la ligue-agi neɣ isem-is, tayeḍ isem-is akken. La ligue de football professionnel, akka i s-qqaren. Voilà, voilà. Ẓriɣ belli d lɛib fell-asen, parce que susmen, cuf la maladie-agi tura, ɛla kulli ḥal, attan le monde entier, kul min teḥkem deg-s. Tura, lɣaci, tura, on la connaît, on connaît la maladie-agi, atan tenqes mliḥ, mliḥ, tenqes, alḥemdullah. Oui, oui. Tfehmeḍ, tenqes mliḥ. Lɣaci, le confinement, 5 cchur deg uxxam, ur tteffɣen ara, ur xeddmen ara, laxer. Mais lɣaci tura ɛyan, les sportifs ɛyan, ilaq ad kkren, timura ad kkren kullit. Après, la Tunisie kkren, le Maroc kkren, la Mauritanie, ils vont reprendre le championnat bientôt. Ils vont reprendre le championnat. Mačči s kan ad xedmen am tin n CRB. Ah oui. Alors, presque l'Europe, ils ont repris, atan leɛben kullit. Tura ur ttaǧǧin ara, ur ttaǧǧin ara, tura deg uxxam ad qqimen akk lɣaci deg uxxam, les sportifs, meskin ɛyan, meskin ɛyan akk les sportifs. Atan Ḥemrun, ẓriɣ d acu d-yenna, yenna-k, depuis 5 mois, nekkni neqqim akken, tɛeṭṭel fell-asen mliḥ. Bien sûr. Et puis daɣen, Medwar, nekkini sliɣ-as i la télévision, ça fait 2 jours neɣ 3 jours, la chaîne nationale. Isteqsa-t, yenna-yas, acu tenniḍ tura, isem-is, le sujet-agi, la JSK ad ruḥen ad xedmen, uqbel ad ruḥen, uqbel ad ruḥen, i t-isteqsa. Normalement, lukan d argaz yesɛa awal, sɛan lqima, ad d-ihder, ad s-yini, ils n'ont pas le droit, on va les arrêter, ur ttruḥun ara, maɛlic. Maɛlic, uqbel ad ruḥen. Mi ǧǧan-ten asmi refden, ils ont déclaré la télévision, ils ont déclaré toutes les chaînes, dagi ɣur-wen, ils ont déclaré, et les journaux déclaré belli le 29, umbeɛd xedmen le report pour le 31, ass-nni nḥebset. Ẓran belli y a une interdiction, ass-nni nḥebset. Mi ur ten-ttaǧǧan ara ad ruḥen, ad investin, ad qqimen dinna, ad ferḥen, akk lɣaci ferḥen yis-sen, Aqbu akk ferḥen, Algérie akk ferḥen, Leqbayel akk ferḥen yis-sen, akk aql-aɣ nefreḥ. Même le monde, la presse internationale ferḥen, nnan-as, voilà, il y a une équipe en Algérie qui vient de démarrer, xedmen les entraînements, ṣafi diri lehlak-nni, atan ṣafi yenqes ciṭṭaḥ, ad ferḥen lɣaci, ad ferḥen wulawen. Absolument. Tfehmeḍ? Ad d-yas tura yiwen sid, ḥaca, ur d-qqareɣ ara, gma. Barakallahu fik. Wallahi lɛaḍim ar d lɛib ameqqran. Amek akka, une équipe comme la JSK, ils ont commencé 2 jours, 3 jours, il faut, au contraire, il faut les encourager, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tekksem aɣbel ɣef lɣaci, écoutez, on va suivre, parce que ils vont donner, JSK va donner l'exemple. Il n'y a pas de maladie, xedmen le confinement, xedmen akk le système médical, il y a absolument rien, alḥemdullah. Ur ttqaraben ara lɣaci, ur ttqaraben ara les journalistes. Ad leɛben bien, xedmen akk les tests, chaque jour, il faut, il y a le médecin dinna, ixeddem-asen les tests chaque jour et tout. Ça fait vraiment plaisir, ḥaǧa kbira tagi, a Dda Muḥ. Ils vont donner du courage, ils vont donner du courage aux autres, bac ad uɣalen ur ttkukrun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Normalement, c'est comme ça. La JSK, ils ont donné l'exemple. Il faut les suivre, il faut les encourager. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, malgré vous n'avez pas l'autorisation, mais ilaq ad s-tiniḍ qbel ad ruḥen, qbel ad iruḥ. Yak démarrage, c'est Tizi Ouzou i démarrage. Ad truḥeḍ ɣur-sen, ils ont fait la déclaration belli ad nexdem le stage. Ad s-tiniḍ, ya xuya, ma truḥ, ur ttruḥ ara. Interdit. Bصح ǧǧan-ten, هذا هو الفوتبول كان n Lezzayer. Toujours en retard, toujours en retard, toujours. Mmuten akk. Y a pas de niveau, ḥeqq Rebbi, niveau bas, niveau bas, vraiment, vraiment, a Dda Muḥ. Mačči haka, mačči haka. Il faut encourager, atan CRB daɣen bɣan ad kemmlen. Les grandes équipes professionnelles, am la JSK, am Mouloudia, il faut les encourager, il faut les laisser aller de travailler, parce que atan les Coupes d'Afrique, bientôt le championnat. Il faut les laisser travailler. Lɣaci ḥerken akk, nekkni mazal deg uxxam. Twalaḍ Franck Dumas, Franck Dumas, CRB, iḥar ad yuɣal à les entraînements, iḥar, yenna-as, il faut, il a demandé. Voilà. Il a demandé, parce que ẓran belli qu'ils n'auront pas assez de temps pour se préparer pour les compétitions africaines, nationales et tout. 38 matchs daɣen, yerna xedmen 38 matchs ad leɛben, mačči kan 38 matchs. Ça veut dire, ad qqimen tranquille, ad qqimen tranquille, a wlidi, ruḥ tura, les sanctions. Quelles sanctions txedmeḍ, la JSK txedmeḍ la sanction? I keččini qui connaît pas gérer le football algérien. Oui. D kečč ay sanctionné iman-ik, neɣ le public, ccɛeb qui sanctionné parce que vous n'êtes pas à la hauteur. Vous n'êtes pas à la hauteur. Ma kanč menha. Ils sont pas à la hauteur. نقولوها، نقولوها ونعاودوها. Vous n'êtes pas à la, يسمو مدوار، يسمو مدوار، يسمى زتشي. أقل دير غازن يا خويا، حبيتو تخدموا، mais vous n'êtes pas à la hauteur يا خويا. ماشي تاعكم هذه، ماشي تاع الآخر. Il faut se retirer complètement. Ur tezmirem ara. Ur tezmirem ara, c'est pas possible. Atan ǧǧan-ten meskint kan mi wwḍen l'axer. Ur ẓriɣ ara tura ma d tismin, neɣ sɛan une maladie akka deg umelɣiɣ-nsen. Ils sont malades de nature comme ça. Mi ẓran une équipe comme la JSK, il faut les encourager, ḥbibi. C'est une grande équipe, JSK, c'est une grande équipe. Absolument. تحب ولا ما تحبش، بالك en Afrique, elle est classée le quatrième, le cinquième en Afrique, en Afrique, par rapport au titre. Absolument. Ruḥ d ass-agi, ad iruḥ si Medwar, ass-agi, ad صح، معليش، معليش. Il a fait une déclaration pour les prochains, mais pas pour les JSK qui, ils ont bien démarré, d'ailleurs. Mais tu fais pour les prochains, win i yebɣan ad démarrer, ur tdémarrer ara, mazal a sidi, معليش، mazal. Mais wigi, s leḥya, ilaq ad tsetḥiḍ cwiya, il faut les laisser finir, ad uɣalen ar Tizi Wezzu, nekkini, wallah, sliɣ, nekkini, la radio, la télévision, il a fait une déclaration, seqsan-t, nnan-as, qu'est-ce que vous en dites pour la JSK, ma prépare le stage. Yenna-as, ya xuya, راهم بداو بكري، ناس راهم بداو بكري، بصح ثورة ما كفون ال stage. ال championnat ناس مازال ما يبداش. صافي يديروا، وين يزيد يروحوا يديروا les stages، صافي عندهم الوقت، عندهم الوقت كبير. هذا كي دينا. ودينا راه بلي c'est interdit. Normalement دينا c'est interdit وتروحون راه. يعني ما زون ما sinon تروحوا راه. Mais العيب مقران، جانت نبض اروقبو، 2 jours، 3 jours، la presse، même la presse، سمحي، دا محمد، والله، même la presse، شوف، هذه دوكو داك الشيء، كيما هذاك يديو سجاه النظام. ايه، هذا، شوف la presse. سوسن يظل كليت، la JSK vient de commencer son stage à Akbou, bien, روح نخدم les interviews اكو les quelques joueurs, quelques responsables de عبد السلام دينا. ومن بعد le troisième jour، راك يروح ساكي يسعى l'autorisation، يسعى راك يخدم الفتنه، راك يخدم les petites bêtes باش راك sanctionner. C'est pas possible. Il faut، اذا ركز، il faut، اذا ركز، il faut خاطر تدور ركاز، ما كانش منها. Oui, c'est malheureux. يا خويا، من لا يعطيه الصحة، il a bien fait، il a bien fait. يجي يحمل l'équipe كي la JSK، يحمل تامورتيس، يحمل ال football، يحمل، يسعى النيف. يا اختي، عاون ربي، ساس ندعو كلي تنعاون، اقلا غنبدي ان شاء الله، رزات كان ولا شنو غادي نرتفع. إيه، تخمم bien, il gère bien. C'est une grande équipe, c'est la première équipe en Algérie. وتستحي غير تديني. C'est la première équipe en Algérie. ما كانش ويف la JSK، c'est la première، ما كانش منها. Même la JSK، c'est une، ما كنت تقارن عالمي، même JSK عالمي داغن. ياك تسعى la Super Coupe، تبي la Super Coupe، لا، لا. D'Afrique. إيه، تبي la Super، إمرنيت la Super Coupe d'Afrique، ولعبنا المونديال. Mais بغون la Super Coupe. Mais مولود نيتني، on peut dire بلي عالمي، يسعى sept étoiles. Absolument. بنادم واحد، شغل، وزا غير من التسمين، لا، ils sont malades، لا، ils sont malades، الله يهديهم، لا، اسم دير بالشفاء. ان شاء الله، tanemmirt-ik، merci. صحيت الدم، هاكي بارك ربي، صحيت. على خير. سلامة. Tanemmirt, mazal 10 دقايق، wara d-issiwlen, wi yebɣan ad d-ikemmel, ad d-yini awal, aql-aɣ dakini, nettawi-d, donc, la menace de sanction akini, elle vise bien sûr apparemment la JSK. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. En attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ad d-nawi le calendrier de la saison interclub pour la Coupe de la Confédération. Ad tebdu ass n le tour préliminaire, ad yebdu ass n 20, 21, 22 novembre, le retour le 27, 28, 29 novembre, et 32e de finale le 11, 12, 13 décembre, aller, 18, 19, 20 décembre, le retour. Les 16e de finale le 12 février, akked le retour 19 février. Les phases des poules, première journée le 10 mars, deuxième journée le 17 mars, troisième journée 2, 3, 4 mars 2021, bien sûr. Quatrième journée 9, 10, 11 mars 2021. Cinquième journée 21 mars, sixième journée 28 mars et quart de finale le 14, 15 et 16 mai, la phase aller, le 21, 22, 23 mai, le retour, les demi-finales 18, 19, 20 juin aller, 25, 26, 27 juin, le retour, la finale, ce sera le 10 juillet, wakini, c'est la Coupe de la Confédération, akken d-yeffeɣ sdiḍelli, i d-tessuffeɣ Confédération africaine de football. Mazal ur neẓri ara JSK ma yella ad tekki neɣ xaṭi di la Coupe de la CAF, donc mazal ur d-iban ara. Imahat ad d-ibin sya le 8, le 8 akini, le 8, oui, le 8, le 8 septembre. Donc, ad inejmaɛ le bureau fédéral, balak ad d-yawi ɣef temsalt-agi n la coupe, ma ad kemmlen la coupe, les quarts de finale, les demi-finales, la finale, neɣ ur tt-kemmilen ara. Ma ur tt-kemmlen ara, nnan-ak il y a deux solutions, soit ad xedmen le groupe-nni i yessawḍen les quarts de finale, ad xedmen, c'est pas officiel, hein, heddren, llan aṭas n lehdur yellan i la presse, qqaren-ak soit ad fken i JSK en tant que quatrième classé, xas troisième lḥaqiqa, ad s-fken ad tparticipi la Coupe de la CAF. Ma d mulac, balak ad xedmen tirage au sort i wid yessawḍen les quarts de finale. Yiwen deg-sen ad d-sali, yiwen deg-sen il va représenter l'Algérie, malgré quel que soit son niveau. Voilà amek timsal ar wanda i ssawḍent tura. Ad wen-iniɣ kan, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, normalement ad neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Attan 22h54, nexdem presque 2 swayeɛ ass-akini. C'est vrai que le, amek i s-qqaren, le sujet, il est intéressant. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, un peu partout, i d-nejmeɛ, ad tent-id-walim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.